Praise God. Ya, fatalo fatu sa bol neva ngole le fiafi ya te utou malava ile swafa man malolo tato wali fa olo keriso Yesu. Ya le fiafi ne ola solulu. Ya te mato nei Brisbane Australia lo fa penao na maua mai o tou ya tato fa salong tu sa fo. Ilungo fo o pengo so ta inga ya pole live stream fo ilungo Facebook. Praise God. Ua te aia le tūlai ono le afiafi. Ia, ai vi ia le tua, ia luingan whamtalanga, ia whaftai le tua o whapenao na toi taitaina mai lo o tō soifua. Ile ngata i lea o le ola e whatau wa ailo. Nei te ngata, whapenao na tātou toi mafuta i fo ima, tātou toi whalea, tātou te whalongolongo i fo ima i le afionga pa ia le tua. Nei vango le afiafi, vi ia tama. Ia o te langona, ia o nisio o tō sa whapenao na whengai mga luenga. Ia ua lama fai ufo inga luenga o nei aso ia malo lava ia le fina finau malo le tau wibi malo fo ile fai o le fatu ainga tausi ia te oto ele o se mea whaingo fie le ala usu fo ia ile tai au ia ele te mea langona ile vai o le tino ia awa ele no fuai ia ona o le te pataula i lava ile whainga fo i o le fatu ainga le ngata i lea ia le tausi aina i fo i o mātua ia le ngata i lea ia o le tōlua fo ia na ialo ma whanau ia wafo le toni ina fo i o pili ia le ngata i lea ia le kele o mau fuafuanga whai fo i o le neiso i fuanga o lo tātou au mau ai nei aisi alanga o ia o le majority ia po le tele ao mea ia whapenau na e whatamo e mawhanga ioi fo ia le tupe ia o le matango fiela na ia
te usu a ile oli olo loto ia ele kai me e fa pe ngaunga e falongolongo ki nga ia o kau vili le fa ngoi ia ko ke pange e fa pe ia fa malosia ia le ala wei man nga luenga o nei fo yaso ia vi ele tua ia le ngata fo ile ia o nisi fo ia o lo fe ngai pe mga luenga ia malo alfa malosi malo fino finau ia alfa tai le tua ia wei umale manuia ia po kalame fo nga nei yaso ia ole upu fo e masani ona tato tawina fo ie masani fo tato falongo na yo tato tua ia ele o ia se leo le fano no ia na le leo le tau alanga le fia aisia onga olo fa pe na ona tau no mai le ainga ia olo fa pe na ona mau pel maftanga ma ainga ia mai pele ia te tato vi tama ia e te langona ele nga tia ia o ye nisi wo fa pe na ona leo nia mai ne yaso ia al fa taile ile tu o mau o e ma ia le malosi leola o lo fa pe na ona fa se foina mai lo tato o tua praise god ia al fa taile fo ile tu o fa pe na ona to e mau e fo se tato felo inga so ta inga fo ia tama fai fo o lo mai mo mai ia malo fia fa longo polo fia fa fonga mai fo ia ai mai se fo ilo no fo tu nei tu ia ma fa pena na tato fa sanga ile upoleli le ngata ile ai au ne ngalo ia te tato olo o mai bo mai fonga le tua ole le pito sili le ona mata ngo fie ai sia langa olo tato fai mea i lumo sil fanga pa ia olo tato tua ia alfa ftaina ile li ia praise god ia fatalo fatu sa mo le tu pele ia te ngona ia le yanga fo si fatu lima fo io le nei tu la ia se fa fero ia tu fo ia se fatalo fatu fo inisio pa nga masa ia ese mar mata ngo fie tato anga mo ilu mo le tu ese talo e a mataria ina ia tato por kalame ia ma fa pena na tato fa mea fa nga solo ia tato te fa mea fa longo lava ma fa mea fa longo nga lue o le nga pa io le tua praise god ia te ngona la tato anga ilu mo le tu ese talo si tia tato fa tua ia la fa pena no fa leoina ia tato talo ilu mo le tato wifo matalo ta mai fa taitele la o fio le taita ina saunga le mumai o la o fio le mato wola le o mato o lia mai el nei tu la mata o fie o le ava no fa auro o le ava no ele au maua lo mato tua e si tia tuaile ile anga fa taile anga oli ia te oi le vi fa ia e ai o mato loto ia te oi le tua malosi le siri ese le pule au le tua moni o e to tasi le aise na mo le aise na mulmuli o e lava le alefa o le omeka le ngata ilea o e fo o le tua le na faia le langi ma le lalo langi ma mea umolo iai o e fo o le pa o Israelu o le ao le ekalesia vi ia la wa fio ele unoa tamale ia ele yanga ele ya luloa le Yesu mato fatonga ia te oi e ao na mo na fa mo lalo mato loto ila wa fio to tulio mato loto ia te oi fato ese atu ia te oi lo mato tua se mena mato sea se mena mato sasia i se anga o se amio o se opo se tala o so na lafo wa faia fa le tatau yo luma tama fa mangalo la wo fio fa mole ele fato ese atu ala fa na ia te oi po utanga fo i lo mato tua ele ngata ilea ma so se tasi lo mato li sa lu ngal manolo toto Yesu le ngata fuluina i mato fata elina i mato al sauwino loto ma mafau le filiu ina le mo la wo fio ia vi ia la ba oilo mato tua ta mala matalia ina fo nei por kalame fa taile ia mo nei fa to ana talaina o me mata mo fie le at talaina ela wo fio le mo fai ona tu mai si se tapun a fai fo ile taime tapun ina ia la wo fio le mo fai ona tu atu stangata ma talaina lo mato tua fa taile lo mato wali ita pasaoi tai mai oi fai a onga mai oi e a o tawina i matou le amatalia ina le ngalua ina se o lava i lona fai wina ia o tawina i matou le ola fa le anganga le ngata i le alfangaina i matou i la upu le fai inuina i matou le vai manino mai a te oi ina i ola matatau i matou i a te oi ola ana i a te oi ola usta i le li e fai me whalongo i a te oi le ngata i le ola fa paiaina ma le ola finau le li e sa ili i a te oi ia vi ia lava oilo matou tua faftai tele tama lo de sitia me uma ia te oi le ngata i lea o aninga luenga to i lalo fai ina le li o lalolangi le mano lo suafa ke riso Yesu e tale peina ana nga luenga rebuke la wafio praise the almighty God
Le ngata i lea i angiangia le tanga vai o le manu malo o lau fio i o mātou lotu. Lau wha unga mamana nganga pa ia e whapena ona tuina mai toina mai lunga ia te mātou. Ia mwhai una tala le mātou whalongo. Whalongolongo i lau upu, whalongolongo o le awa o le whalongolongo o le awai. Whalongo i le whatonu, le ngata i lea o le whalongolongo fo i lau whapoto ia te mātou i le amio tonu. E ala i le upu fola mai ia te oe. Whanofi le mu mātou. Nganga pa ia ngalue mai, ngalue ane, ngalue ifo la o fio. Ina ia whapena o na maua a iso mātou aile i el nea fiafi. Ale mātou ngō fio lau whetalenga mai ele fo i fua la upu. E te whamanuia ta mai so se mea te awina atuai la upu lo mātou atua. Ta maale li ia o le mātou talo lea. Tuina atu si tia ia te oe whatasi ma talulilo i o mātou la baloto le li ia. E matu atu le i la o fio whamanuia le li ia so se tasi o maua ne Paul Kalam. Whamanuia le aingon whatua tua whamanuia so mātou tunu pelo Samoa. Ta mai si tia mea uma ia te oe. Ona oe ke riso Yesu e ala tua ne tau. Amene. Amene. Amene ma amene vi ia le tua, vi ia le li. Praise the Almighty God. Ia Samoa tunu pele, ia e whapena na whatalofa mwhawheloa ia tu ia te o tau nei tu la, ia po nei whanvanga o le fiafi ia te mātou nei. E whapena na whawheloa ia tu ia te o tau malapa, e whatalofa atu ia te o tau. E le suafa man malolo tātou li whaolo ke riso Yesu. Praise God. E whatalofa atu inisi ia te o tau, vi ia le li. Whatalofa atu se tasi o uso. Praise God. Yo leo fato atu e maua leo se whelo inga fo i male uso fo i wafia fo i nei tausanga. Sa whapena ona ngā lue whatasi a leo te mau atu o leo wa whelo i lunga nei o Nepal Kalame. E le sunga fo i a Larry Filoa. Whatalo fatu pada. Praise God. Ma lor fola monuia i lau sunga. Le ngata i lea i ale ainga fo i a mana i alo fo i mawhanau. Praise God. Vi i ale tua. Me le ngata i fo i lea ia sa moale tunu pele. Whatalo fatu ia te o tau whelava se meo e mau o mene whasalanga. Whelava se vaenga o neke lope. Praise the Almighty God. I olo mau a fo inisi fo i o naitina. Olo whape na o na whatalo wha mai siamani. I ele tina fo i a Rika Rose. I ma manisio i la tau na. I ele tua whatalo fatu ia te o tau. Ia ta ma, i ele ngata i lea. I ali tia fo. I a whatalo fatu ia te oe fo i ali tua fine. I a por tina fo. Praise God. Ne vaenga le fiafi. Ia ele ngata i fo i lea, ia o whea lava. Ia ele, whangale, ia ele ngata o siamani. Ia whatalo fatu fo i nisi fo i o na yuso o lo whapena o na e masani fo o na wala au mai Spain. Ia ma whatalo fa mai fo i ma whawheroa i mai fo i whatalo fatu ia te o ele uso por ta maa fo. Ia ele ngata i lea, ia o nisi fo i o la tau o maua, ia le tato Paul Kalame mai o i Saipan. Praise God, whatalo fatu ia te o tau. Ia o nisi o i la tau i tono Australia nei, ia o nisi o vaenga o le stete nei Australia, ia whawheroa ia te o tau. Ia ngata i lea, ia o Aotearoa i New Zealand, ia whatalo fatu nisi o tau. Praise God. Me le ngata i fo i lea, ia o si o tato atu nu pele o Samoa. Ia a whai wa pa ua tu ia te au, pe ua o le mencheni na atu ia te oe, ia lo nuu, ia po si o watu nu. Ia wha malulu watu. Praise God. Ia le winga i o le whamtalanga. O le mea pito sili o na ta ua ia te tātou, e oi o atu nuu manuu o lo tātou iai. Ia whape ngā o na i loa i tātou. O lo o iai le nuu o lo o tāpena ina e le tua mo oe ma. Praise God. O le nuu lana. Ka ke whi ngau inga ia tāu whale i tutonu o nanu. Sa moa le atu nu pele. Vi ia le li. Praise God. O le aunga nau whai ngā mea. Nge te ua tātou mita i atu nuu o lo o tātou au maua i lungo nefunga i le eli. Ai ua ka kou le uru whale i le nuu o lo o ka penga inga i le eli i mo oe ma. Ia o le nisho i tātou, ia, o le lalolangi, ia se kuro ua, ai o tātou o au mau, tangata au mau, o le alama kā kou ke wholal, o le kā kou mongi le meo lo iai le tū, o le meo lo iai le ako o koanga, o le manguia, o le meo le awha pe ngā, o ngā mafuka i ma le li, e le fua ingi kausanga, ia e wha mai e wha mau, praise the Almighty God, ia le whaftai le lo tātou tua, e le ngata i lea, ia e whatalofa mwhawheloa ia tua i fōi, nai o tātou tua asina sina, nai ta māma tua mana i tina mātua fōi. Le ngata i lea i alfa tālo fatu fōi nai mātua, ta māma tina. Le ngata i lea i osom tō whawhine i e taina ne fōi na i alo ma whanau e le whangaloina fōi sunga i whawhiangainga.
le ngata i leo la tō whatua no whaalo, ia o tō vine, ia o matanga ruenga, ia o afu. E mea lo whapena o na ngawhitauli maina i la tō a wale tawa suina o le puvai o le ola. Praise God, whawhiloa ia tō ia te o tō i sunga i whawhia ngai ngā lo whapena o na ola ana i le upo le tua. O lo tau ngapa i mea sina le tua, wale whanga ina o le lafu mā moe le tua. Ia maritaita ina o le lafu mā moe a wale ola whapa ia ina i le li. Praise God, ia male ola matatau i le tua, male ola ana i le upo le li. Praise the Almighty God. Ia whaftai le lo tātou wali. Praise the Lord. Ia le ngata i fo i lea, ia whatalo whatua i fo i pāanga māsande o tātou Paul Kalame. Wa e whiwhili lawe te mulmuli fo i Paul Kalame, ele o i mātou. Ia ai ona o oli fo i o lo loto i le whalongolongo fo i ai le upo le tua. E telo taimi e whape nā ona whaailoa tu fo i ma whaailoa tu fo i. E le o se vi inga o se tasi. Aua fo i tau te amaia se vi inga ia te mātou. Au le vi inga i whape nā ona au na tātou tu e whafo i le tua. Aisia langa o le vi inga lava i e patino, tatau, mauno mea ia te ia. Aisia, e koe au i ela whiompa ia le li. Au no maia, e le mawhai ingisho kako, ngā whai o ngā ruenga nei le o lo whapenga, ngā ko whai ngā ingisho kako e le tua. A wafo i le whakawhenga o le manguia o le li. Le ngata i lea, a wafo le tau longo, ma le longo pui e li ina, e le ngata o tau tangata. Ia e whapea i fo i mato. E le whapea la, o le makele fo i le se tulou whapea, e ngofo aku ka ngaka pe kula i ka ngaka i rungo le pule la, ma la aunga le upo le tua, pe a oa o le upo le li. Pe ki liva le fe au le tua nga whapea ina ia lea le ai o le mea makangofi e mua ola i mua le whaila aunga leo lo kula i le upo le tua e mua ola i le upo le li ia o nga le ngakala o le ola la le ola i le upo le tua ia o le ola whaila nga o le whapea nga whakawhea ia o lo whapenga o ngā mangui a ingisi, ia praise God. Ia aru koe ngā mea whaala leo le wingo le whamtalanga. Ia, ma aiki li vango le upo le tua. Ma ngai al whanongo longo le au ka wingo le upo le li. Ia amor meo le ola i le upo le tua, e o mai whonga, ia e koe e fua o mai le upo le li whapisot. Ia o lea ke la unga mai a mākou, lea ke au ka winga mākou i le ola whapai e inga. Le ola makau i le tua, ai solo mua ia oelo le ola whapai e inga, ma lo le ola makau i le tua. Ia la whawhela ngā au le upo le tua pe ia o mea makamofia ngai ofo ia kako leo e kala i le upo le li. Le kuku fo i lungo le au wala ma wako le shopping center o whelme ngai ki kiri vai le au le tua ki kuku pese ma whapea o a reach ma open airs. Ia pe la kufoi kui fai ko avu ia. E ke alu e kala i fina ngā lo le tua. Ia ai mboli mba winga ka ngā kalo usoi fua ma lo wola ngā ke ola. Ma kwa leo ngā kasi ama le meo ngā ke kala ia Ia aru whawhika i le li. Tā ua leo le mua ola i tātou. Ola mua tangata le whaila aunga le upo le li i ka ngā kala i le upo le tua. Ia o whaila rika i me whapenga o ngā lako e kiliva le whaua le li. Ia e au le upo le tua. Wai langa le mua ola i tātou. Praise the Lord. Ia o le tā ua ngā mare matango fie. Ia vi ia le li i e whapena o na toi whaatalo whatuai. Sa mo le tunu pele. Nei vanga le fiafi i le ngata i fo i lea ia. Whaatalo whatuai fo i le uso. Si o mato ministry. Le sunga i le awa o malwhatua o malmaftanga i New Zealand. Le ngata i fo i lea ia singa whati akono ia whatua ia malmaftanga i Samoa. Ia whawhiloa ia tu ia te oto malama. Praise the Almighty God. Ia velo ne te ngata i fo masui o si o mato ministry. Ia awa fo i le fonga ina atu fo i o le upo le tua ia po le tata noa fo i mari whasoa i fo i o le fionga pa ia le tua nei vaenga o le fiafi ia le li ia o le fiafi a te matou ia o le alava le vaenga o le asolo e maua mai nei Paul Kalame vi ia le tua praise God ia tama praise the Almighty God ia sa mo le tunu pele ia o te langona o le fiafi nei o le whapena o na whaawau mai ai ia le Paul Kalame na mai le asusa ua mawai. Ele ngata i lea o na ia le tūlanga na pa ua tu ia te au nisi o whafisili. Ngā misi atu ia te au. E inga wa go through for initial comments inga whapena o na
ma ua mamoni mawina ina ye nisi fo ina whapena ona au mai o lato whafsile whatau e fo i le mata upusa whapena ona fofonga ina atu i le asau mawai po le asau tuana i atu nei. Praise God, i le porkalame i le afiafi o le asa. Porkalame i e whaanga solo i afiafi o asa. So e vi ia le tua. Ai o te le i o i le vaenga le e ele te miola o whawhelo inga le masangi ngā matu le ai whawhelo i atu mua nei ta mama nei tina matutua. Ia o le ia ngā umala i ele ko so ola i ele mari ko i whakalo whakui ka mama ki ngā ia ke langonga ia o ngisho ka ko le ko ngi ki nga ia o ngisho ka ko whapso. O le wo mga i whakalo whaka mama ki ngā ale whabu ai ko i whakalo whailis ka mama lis ki ngā Ia o ngai kua singa ia mo lau sirafia i tātou ia o kako grandparents. Ia o le whakalofa ngai o tātou grandparents mō mua ia o na whatalofa la ia le ia o tātou matua. Ia leli ia luinga le whamtalanga o le mafuanga la na leo ngā waku i tua asina sina ia po ta mama tina matua. O kako grandparents le whatalofa tu ia ngā whakalofa kula ia le ngai o kako matua. Ia vi ia tama i ta mama tina fo. Ia luinga le whamtalanga, ia ngai pangos kumai mea koe, mingoi mea ngai ia evi ia le li, ia le whaftai lo tātou matua, praise the Almighty God, koe fo i mai tono le tātou mtaupu, sa whape nao na whonga i nātu o le au le tā ua ia suafo i lātou, sa whape nao na au mai ia le lātou, tua lalo fo i le tu o le fia malama, ia le whaftai la le i le ua maua ia le nea manoa, mi le aso lulu nei, ia e whapena ona toe whaafolauanga iai langa ole uptu sa o lava ia. E se male langa ole tele ole taimi e whapena ona whaailo toe fo ia te tātou ma whapenga o ngā taulongo atu ia te tātou. Tā ua tele ia te tātou o tātou o i le lotu a lai man malama i tātou meo lai whai. Le ngā tele nā ai tā ua tele lo whalongolongo le opo le tua lai ke man malama i meo lai ke whalongolongo ai. A foi ele ia se mea fale se kurou ele se au ngā le alu fasolo akoa ngau le loto e o ka winga ile kelo maka upu mala ngainga le upo le tua ia ala ye ngisho ila to ele o mal malamba au ngau foi ngā mea inga ua fape ngā o ngā mal malamba tangata praise the Almighty God so ole taua na whangale luinga le whamtalanga Taipei o le pokalame la salanga o nau ta inga na o mātou loto. A o se mea fo i olo whapena o nga lua i eile tua. Wai, langa o le mea le o le tupu i a te tātou. Ka ko ke o i le loku. Ai kele i o mea o lo whapena o nga lua inga ko kongo loku. Ai moise le upo le tua. Ka ko ke o i mafukanga fo i aso lulu po aso le vai aso ka ko ke o i le ngaka il ngā. Po kalame fo i whangale o la sa i kei me whai ei al whai le aunga sa ia po la aunga inga fo le upo le tua ko kele o ngiso kako ele malmalama o le fia kausanga o kako loloku o le mea le au whangale o le whaftai le tua e au ia te tato o nga break e se barriers whapengi ai se alanga o le fina ngaloa i o le tua whamea ia sala motanga ta uma mao mai ina ia i loa le lei lana upumoni I loa le leile upo mongi a le li. O le tāua lana. Langa e le mawhai o ngā wa i kako le upo mongi a le li. Pe a whai kako ke le malmalamba i le whiong pa ia le tua. O le matango fiela lea. Wha alele e te peila whakaikainga. E ke a menge. E lafo la upo le a menge. O le a menge o kusa o lea ua e kau kingo ako e mongi marifa maongi. Le meo nete sau no ai. E kele o maso salo, e kele o kali le amenge inga wo fai maritanga te ia ke oe amenge, pe se ia fosi lau amenge. Ngai amenge la ia le ele ngata le na au a vea le upu na o se masangi le ngangana i tato. O le masangi foi le o le sau o le launga sau o le mea pauanga le upu mo moso mo yo kako fonga se kulo. Amenge, mo masangi ai. Amenge. Yang amenge ala ile ko kulo la ile ko fisili me ke ole amele ngai amenge ala ko amenge ko ma ngai yon mele ko fa ngolongo o e mal malamba ile mele ke amenge ale ai ta wa tele is the Almighty God ya ole ta wa la le
ole afo ole amende o tato amende mal mautino ele ngata ile ate fa longo ke fa pe ako haleluya bi ia le tua why ole ta ole ya te oi mau e ka kele va ve respond se me but e ka ke fa longo mal to avo ile ia mangingo le la fa longo ao ele ngata la ile a ta wa te le ya te tato le te me fa pe na no su e tu spaia ole ta wala le ya tato ile tu fo ile le o ole afionga pa ia le tua o upolo fa penga un kusi ko kongo e fale nganga it is spiritual ai se ole o ka winga yo tato wola fale nganga if you the king o fa senga le upole tua e ma fa ia langa o ka winga le kingo ko lengi le kingo ma fa penga nga fa ia o ngai le kingo a fa makala inga foi le fa makala e reflect ngai le kingo yang al pawala yelo nga fa makala le poko mala ka mayor ka ka pat awone ngalo ya te tato ole fiong pa ia le tua it is spiritual and it is life le ngata ile olo ola le upo le tua ma olo matuanga lue le upo le li in order la mo tato understand le upo le tua e ia le counselor pe ia le fa ia onga ole upo le tua ole Holy Spirit o ia la le ai fa pe nga onga nga ke interpreting le upo le tua ya te oi mau nga ke au mainga le spiritual understanding ya te tato ina ia fa pe na ile ngata la ole kili vainga ole fe au le tua ole o ka winga ole fe au le li inga ia fa pe nga ka ko e ia le spiritual understanding o tato le meolo tati ele fina ngalo le tua ava ke fa ka inga ole fa ka inga le ke longa ole kala o masang ya inga fa fonga mai ai telo taimi e kai me fa pe nga mo fa mtala inai Vale le nga yeli fai fea o fai fea palangi o kai ni uma la sa o ngel fai fea o le kusi ala nga la o nga mastari fo ia le la fo ka pe nga inga mole kili vai ngor fea o ile sa o le nga luenga la fai fea o le fai nga ke ngofo a mi mai ka mai kiki sfulu ka usanga ale 12 year old a mai la yelo ka mai ki le sfulu ka usanga nga saula ia le fafsanga ai mol fai fea o le upula fai fea o fai nga ka mai kiki da a fai e kele mal malamba ile meo ke kalangoa kuai nga si ila ia le lungo lo lima ya a maka lor kalango ele le vanga fanga le fokwa a maka ia le kalangoa lo fai a si lungo limba ka mai kiki e lo fai fea ele mal malamba ka mai kiki ya ka mo fai fola ia lo fai fea e koi adjust le ka ungo upu e ko kuma e ko si fo lungo limba ka mai kiki ole winga la le sona o ka kia mai nga ele sia nga ke kalangoa i terminologies makaukia langa yingi so ka ko e kalangoa mo upu fo ia e makaukia ma bo lungo upu ele nga ka nga e upu fa le fa theology ia po upu fo ai fa university o upu la nga e kalangoa mai ai ka ko ngal for fa wangi so ka ko ia o mau ala ko nga me fu le makwale mal malama po le ale upu le kalango ba ia tanga tare ia ale ngefu ko ka ko ila lo i ia o fina ngalo yo le e ka kala ele tua nga ile tu fo ile awale o ka winga le la fuma mo inga ia mal malama le la fuma mo ile me lo ka ki ele fina ngalo le tua fa me lo pole linga ke ka ile la fuma mo le me lo ia ile ba mo ele nga ka nga ke ka fo ile me lo ia ile e mero ia ile vai cafe le mu ia ka kana ngola me ka ole va mu ia le green pasture vale le ole va o fo ile le lo fo ko aka kupu ia o kama fo ile le ia e ka o ile va ia ma mo e ko nge ki anga ile ma mo e fa pe nga e la nga ile fi ole ma mo ia o fo ile ia ka ko so ese la ko nga ka ole ko ko i fa nga le ko ngol nga le tua or ta wala le ia te to ile tuna le mal malamba ile upo le li ile meo like iliva ile common language fangale of the people te kulo pe al me fa pe nga kupu fo ile kaimbe le reformation ko kele fo ya ila to nga kalangoa fangale ila ko usa kalangoa ile nga la kinga ia or kaimbe la nga fa fola mo ile upo le tua nga fa pe nga fa ko al ese me ko nga e pelu fa fola mo ile le upo le tua mele a fu ai le reformation ia la ko foi mal malamba le ngamba le reformation nga fa pe nga amaka inga e foi e ma kingi lu kelu mangisho ila ko o le winga le fa mkalanga o ko kene la ka ka la nga le opole tua o ka ka e fa pe nga mal malamba le nganga la kinga o ko kene la ka ka le au roku ele mal malamba le nganga la kinga
nga o la ko la o e mal malamba nga la kinga e fa pe nga o nga fa longo ile me o la la unga mo ile upo le tua o ko kele la ungisho la ko ka ngo fi manipulate le upo le li ka ngo fi la ko ma ku o ya la ko fa ko ngunga ye ko kongu ma me fa le aisha o nga le mal malamba o nga ka ia nga o ba ko ngi fu fa so ro ako ke wa rise lo ele tu tanga tene o matini lu telu ya au maila ia le iva sfuru ma le iva o nga se o lo ia a maila ia le kuku ia nga ilungo le lau papa inga ia fa pe nga o nga a bako e foi langa ti peite ave nga o le loku kai me fa pe nga o fa fola ba lok so wa o nga o ko de mo kwa se ke ya ruinga yo from kalanga fanga le taua ya te tato mal malamba ya alfa fkaila leli o lea ua lo mia kuspa yelo mia le kako nganga ngang Samoa so e ui ala nga ia o ngor nganga kako Samoa ele kamau a inga fo ile le ngaunga po ia lea fa ko a o ngapo la nge ia kako o lea ua ye isi upu fa popo ko ngor kako nganga ia lea la wa maka inga kau kamau a inga le nganga o kako ale winga la fa makalanga o se upu fa fa ngofie la fa penge akala ngoa ku ngeila le nganga fa makai ate oi e kele mal malamba ni nganga fa mtai e ye ngisho ka ko e mal malamba ngisho ka ko ma kwa nge fu a ko a faila ke kango kilipa la le upo le tua ile ku ni nganga fa matai ia nga o makai e mal malamba mai la ko e mal malamba upu la ia ba ulunga fa pe ia ole lo a ko ia ke lo ngonga lima mingu ke moi lima mingu ke ia ku ulunga mal asia le mal malamba ya le anga umia ngofo ngo la fosi elisi awake alu sembe ngofo ima fa ngolo ya la fa felang enjoy ka ko le upole tua ma fa penga nga pipi ka ko le upole li pe fa penga nga kalia ka ko le me le fa me le upole li pe a foi ka ko kele mal malapa so pe ila o sembe ala le o le ka u momoli atu ne ya fiafi inga ya fa penga o nga ko e pipi nga ye tato so ela kai ne fa penga o nga watu ia fa malo singisho ka me le upole tuele a feifeia le upole li ele nga ka le nga ele fa pe fu yo ka ko titles nga fa pela ia le ka ko e avaku e fa penga o nga kiliva ku inga ia avaku le upole tu e fa fifia ia chewe inga ia swa mali ai o e ma fa pe o chefe ka wi le upu boa pe se e uska ile upu ya ka ko wale se uska yo ka ko le upole tu ya alfa fkanga ile li cho le upu ya le tu a foi ba ya le upu le tu salmo bongi ka ko ilu moleli ya ora nga ele ese si kwanga a wala kiliva ko ya ke o le fa le upu le tu salmo ka ko ilu mole tu praise God ele nga ta foi la ilia pe foi la o le maka upu le afa penga o nga ko fa mal mala mainga ile fia finde ya o te langona ua o ngai masinga mangai vai aso ua kua ngai safa mal mala mainga i foi ya o nga la o le tu foi la le o ngai fo ia mai moa mai onisi le mafuanga la le ona fa fsili tu langa le ai se langa o fa te ia le la to fa longo ile tu ya atonu e ni so o to sa fa pena ona fa longo il po kalame o tuana ile sa fa pena ona tala no aina ile tu foi la le o me ka o foi fiao ia le ala o malele ala le lua so sa o kinga inga ngai foi fiao le anga kinga inga foi fiao o ngol le uska ile upoleli ai anga fai uska ia le upole tu ai ele se kinga inga se mangunga le oli paki aleluia ma amen ai se vanga ngala wa pi o fa pe mo le upole tu ia nga kinga inga la ia le mafai manga ko ngai le upoleli ia le nga ka nga ia wa maka foi le ia nga mai fai kionga ma le tu le pa te le mafai ia se kulo wa ia pe fo malos le fa malos ia nga po anga il po kalambe le sa fa fola wa yang po il po kalambe fo to fausia ole ekalesia e fola le ekalesia pipi ile upoleli ele mafai o nga se ele ekalesia ilisi ku ai aru le upole tu ilisi tu e fa pega nga ole ekalesia la ba ia nga lue ma mingoi le ekalesia le ka ki ile upole tu so umala me nga lue inga ko le ekalesia e fa vai umala ka ki nga le upole tu langa maka mo fiela le upoleli e fola le upoleli at the same time nga lue e fo ila nga ngoleli langa ngole tu pula nga paia e fa penga nga e align uma me uma e ko ngeki le upole tu nga lue le nga paia le tu nga folaula ia le fa kasi a wale pe odinga le ekalesia ilunga
Al makau kia la leo le ngalue inga o le ekalesia. O le ngalue inga le ekalesia inga ia whapenga o ngā le iai se ponga, le iai songa ila, le iai songa mangungumi. Aise alanga o le kapenga inga o le kaupou e piua, le kaupou o le kaupou. A ka ula ka kou ia le ia mele ka o le kaupou. Ia waka kou malmalamba me ka o le kaupou. O le kaupou ele i whapenga, whangale o se kama i kai, ele i whaia mua songa kōrua. Ele ngaka le ngā o le kama i kai, ele i momoe mua ma se kama aloa po se kama. Ai piua. Whala, o le kapenga inga la ngā o le ekalesia, le kapenga i le ekalesia. Mo ai mo le whako awhai awa. Inga ia whapenga o ngā whaile la whapoiponga ma whakasi, Yesu ke riso malanga ekalesia for all eternity. Mo le whaavavau, ma whaavavau a ia. O le kapenga inga la ngā, o le mea whoila e au ngā malmala mai tātou. I po whea le mea ngā au mai e, ma se i mai e le tua le ekalesia. O le makau kia la ngā. A whaila o le whaala tonga o tangata ua whapenga o ngā wawai e se ngā mai le larolangi langa o le winga ngā o le opu ekalesia. Wawai e se mai malalarolangi. Separate e se mai moai, mo le atua. O a umala whakongunga le atua, ma meo lo ka kia, le whina ngalo le atua. O le mea ngai ukufia e le atua i kokongo le ekalesia, ma wala auanga i le ekalesia, o le kuai ngā o langa le au ngā o lai. Le upwhakekango le upoleli le karango e whamai e au ngā o la whapa i eina o tau. Ai se alanga i pa ia le na bala awina kako. So o le olanga lau le ekalesia, e o la whapa i eina, anga i le tua, i le ngakala ngā o a uma me karangoa mai e le tua whaalea. E ngā lue mamingoi anga i le ekalesia, e whai mea whaalongo anga iai. So o le tāua la le a te tātou. E iei le kaimisi a whapenga o ngā ki ngā elefina ngā lo nisi ma whapenga o ngā whangalenga o la ia le tūfo i le walafo i ngisi a upu le mangu. Ia e le a whainga nai tū. Alu wenga le whamkalanga. Ka koe o mai e le tū lea. E le o loko uma loko ngā wha. E le ongi loko uma ngi loko mai le tua. E o foi whiau e le o foi whiau uma foi whiau ngā mai le tua. Whape iong ka koe lua. Ka koe foi mai le upu le li. Whangale a ka koe kiukilo e le whapea a iai le suafo le tua i lungo se whalisa po se malu po se karikongunga. Nga ka koe whapea la ia le o le ekalesia le tua le ai. Langa ka koe ke koe kofu ai kokongo le a le loko i o ngā o lai e kokongo. E iai si karikongunga se kulou. E ka ue le suafo i ova le suafo i Yesu. Ai mai se ale tamale alo male anga pa ia ai ese ame ka pua ia ese ame ka kongu ia e ela ngisi fanga lo ngiso ka kongunga fai mai e uso Yesu ma Lucifelo ia ai fai ka le opole tu so ele mangi me fa penga ele ese me ka e uso Lucifelo ma Yesu ke riso ai se ka ko ke mal malamba i fa pena lo fa mai o le tua na ia fo ina mai elo na lo pele totasi. Aka ura lo ngalo pele ko ka se unique, he's ngalo one, his only begotten son. El fa Britania, his only begotten son. E wala wasi nga mau fa ale ka ku ke fa a so le ngale kasia. Ele yese ya ka ki fa ka me arke ngese ka ko fa ringa ele ngi me fa penga. Ya ale ka ko mon mawinga ya o Lucifelo or ke rupi. Pole angelu fa ngale or ke rupi nga fa wele tu nga fa yele tu. Ya le winga yo fam kalanga kai peila o nga fa penga ele nga kai foi la nga ia awayengi sho kal komunga fa mai le la ko ka kingonga o Yesu ele ko ku mai de kingo ngokia ele kingo o ia nga ko ku fa le nga mai ya aka ko fai ka ngele o pole tua e mangi ngole o pole li nga fa penga nga fa ko Yesu ila nga uso fe ka ngofi mai me nga ku oi fa ka ngo mai oi lo ku me nga sungu ele ka Famai ole nganga ele yang hivi mangi amo ya le ko ke mai mo me kia ya uma famai o pole li ole ase ko me ai ofa ya uma lau mai lu mon me ai ya lu wingo fam kala ngai ma ka kia kele ya o ngai va e ngala ya ka au kele ya ke ka ko ka ko mal malamba ya le ngata fo ile ya ele te mi vale le ya wo famai ya ni si va nga o Yesu wa nga o se perfecta. O Yesu ia o ngā rukanga kai pe iau kako.
wa maliu o ia walking ia pe foi lá me le ka ki ko le upo le tua nga o mai ia le vaenga ia mo le vaenga ia fika ia le or ku nga mau o mai ka o mai fa mo ko ku wa ke e maka o ki al me nga ia o mai le me lo e la o fa sei o mai o skaulanga fe ka ngo fila wari ia ma ave ia kupe ma fa ku ia a fisini mai fa nga o mai nga o so o manga o i long kingo ia fa mai la o mai ala ile so le ka ape ko kongo i sa wa e lu me nga o le kan kongo unbelieve o ka so ila yang iso kan kongo ngolo ia taimil nei fa mai ala la ko ka kingo nga o yova nga ka ia yova ele ia yesu ke miso ele kan kongo fo i le nga pa ia ya lo winga la fa mkala nga fo ile ko fa fo la le o le tu e ma ka ki ale o le li ya ele kan me fa mai kala ngisi fa nga le e fa mai orta ma le alo ma le nga pa ia o mai fonga ele ka po ile tu e ka po ile fo finge ka po ia ma ri pe ka po fa mai ordinale o le tu ya le mangi ngore o le li ele e setina o le tu ya alo winga yo fa mkala nga ta ua tele ya te tato ya mealange ya pat e fufio la le o le li ilanga o le kusia ko ngor kuspaia e la kai mi ate tato fa le ka ua kele ya ke ka ko o le ko ku o ka ko mo ku ka ofi fo ile nga ka ko ke pa kaula ila ile on ka ko ku fsili la ile o le mafu anga le on wa le lotu le mafu anga le on o fa ka o kuspaia mo fa longo ila on le on mafu anga au le fo so nga ka unga o lo ya mo au le fo se me fa penga o peng fiki ka ika e ta wa tele ya te tato yo nga ba nga ia o malo fo nga e ngi so va nga va ele ka ko me ka o ko fa nga fo winga ila le nga ya fo la me ko le o pole li e ta wa tele ya te tato ia le tu le tra ko mal malama yo nga va nga ia praise god e winga lo fa mkalanga e fo la se ka so mka o pu nga fa penga nga nginga mai la sa ko nga ai le se me fo pe nga fa ku ya ke oi ele ke me ke agree ngi so me fa penga nga fo la ko ai fo la kwa au le upo le tu le fola ai ngi si o me ke disagree ai le o nga disagree ai la nga la o ka winga ko ngor ko loku se kuroa po kongor ko mafkanga po kongor ko kar kongunga ya wa ke ela wa ai va pesere se ole a nga me fa mbai le fola mangi ngole upo le tu nga kangola ia le o e judge oi po or ko kar kongunga por ko loku le kala ngo sa o ba ya o ko po le upo le tu ai kala ngo sa o le upo le li nga kangola ia le o e wei oi le uskai pe uskai le po le tua po le falonka le po le tua po le uskai le loku po le falonka le loku praise god why langa ko reflect ka ko ma ko ke pakaula ile kusi fai kaule fa folau mai ia po kala me le sa ole isaia le mka upo lima longa foi upo lusfulu ese malong mka ukia why langa o kele o ngisi o me o onga ile tua awo fa sua balia ngaka le ngaka la ile o me sua balia ile tua awo ngofor ngaka ma fa ali u ma me onga ele ngaka ile o me al malama le tua awo fika ngofika ngaka fa mbai ole ngalue le ol pouliu ya awa mai ngalue ngal pouliu ya awo fa mbai ole o ngalue ngai al malama ya wa alu confuse fa solo ako ele ngaka linga al ta tele ya te tato langa ye me ka ole tua lalangi le ko ele ngaka le tua lalangi ai ko kala ngo foi le upo le fa me le o se me fa nga foi ya ke ia ave ma angel o le malama o ia la le nga o le ke le nga fa se inga la loto ngisio ila to le ka o ila to o e fa long ta o lo ka inga inga ia fa pe nga fulfillinga le me fina ngalo nga ia i po le purpose al ki apolo ile langa o tangata inga ia fa pe nga fa sankau ile tua pe go against ile truth le li praise the lord ele nga ka fo ila nga ila ko lo ka waso fa le nga ya o ngisi fo yo la ko lo fa pe nga ka ngo ai fo ile o pole li el maka o pe ko lu la kusi la filipi ele nga ka nga o ngisi la ko fa ka ngo fi ma ave fo ile maka o pungo sa ka lo mo la ko fili ai fa mai o le me masia sia ila to wo la to vivi ai o ma fa mai o la ko manga ba wa ku yo la ko manga ba o le upunga le tua ele ngi upu fa le alo kanga ka po clement se kulo wa le ele va pe ke ngofo fa ko mai ma fo o upo le tu alfa ila le why we need to come ile ku fa ale le o mai tato inga ia ko popula ka ko le upo le tu maka upo sumal fi ko kusile angal wenga maka ukia kele ko kele yo ka ko e ngalo ya ka ko e ne mafu anga le kuskusia kala ko ngor kuspaia ba me anga kukupu
inga ia koe fafangu mai a te tatou nga maila ia lea inga ia koe whakepa kaula i ka kou ia learn mai e ka kou ai koe vai nge ala i kongo ni maka upunga whambai inga wo kala inga la poskolo paulo inga i perea ia ele o se mea fau ele fau i lau whalongo whambai la ia leo le meolo ka kia inga whambai nga ia lau ngai le upo le li ai whalongo longo ia i lau perea o le whalongo longo la nga le whalongo longo le tangati poto ele fa penga whalongo longo lo fa pesole se manga ia le meolo whalongo longo kua ia ele fa penga submit lo pe commit nga no whambai nga koe o mai o ko kakala le upo le tua ko su le upo le lima ko fai kau le upo le lima ai pe mongi ma le fa maongi le me o lai kala ngo mai ka ko wai la o kanga ka o manga o ka winga tangata nei inga ia fa penga nga ka penga i so se kami ele o me uma sau e se kala ingo sua fo le li nga o ko meki do ka ko ngeki nga ia ma ka ko pipi nga e wai la nga fo ele tua le upo le li e fa penga nga filter nga uma ka ko ke fa longo ia ka wala le ka ko fa me fa longo nga lua nga pa io le tua ai le ma fai nga fai mai o le mafuka nga fai pe ma le nga pa io le ke lua mafuka ma le nga pa io le li pe a fai e ke le lo ke biso yesu ya ma ka ki ala nga ele ma fai fo nga ko fai mai wa ka ko ilo le tua ai ka ko ke le mal malamba ile upo le li ele mo fai it is impossible why langa wa masangi ka ko I me fai e ku kalinga e ku yo ka ku kalinga ya le winga from kalanga ko fo I me anga I fa mbela inga wo fai ka wa ku nga fa pesole align le mo ai se alanga o le nga lue nga o le nga pa I o le tua e align uma ma le upo le li me ko wala nga fa mai o a me fai e ko le kalesia por nga ese por fa perfekangi fa mai inga ia fa penga nga judge le upo le tua me uma ia fa musingo inga ngisi oko e fa musingo inga le upo le tua langa wa ye le vai kauni ngai fa ale le ko kele le o mai ma fa mai le tua fa mai le tua fa mai le tua ile mele fa mai le tua ile mele fa mai fa kala nga ke biso yesu yo ko fa keke me ka o luko fe ai yo ingala indicates mai ai le me ka o luko fe ai le ala le o nga o ko le fa malo singi so kaimi ele o fai fe au umangi fai fe au nga mai ele tua le ai fai fe au ele o le tua nga wala mai ai o le li o la langi nga wala mai ai o ila ko e fa penga nga ele lo fa ile la fuma bo nga pa wal me la o mai ai e fa nga inga le sua fo le tua e mai le ai le la fuma bo nga mai la ile fa ka apel la fuma bo ya e pa wal me la nga wo mane. Bring me the money. Get right with God. Praise the Almighty God. Alo winga from kalanga. Ako ko pi mai ai. Nanga yele mafu anga le nga kalango atu ile tula. Ia tama inga ia ko fa reflect ka ko pa o ka me teacher le opole li ma ka winga le opole tu. Inga ia malamba le ita to le mea o lo fa penga nga. Fa kuranga inga ele tua. Iko ko langa e kalesia. Praise God. O nge ngalo ya te tato, ele se ekalesia alu kama polo kama. Ele se ekalesia ar ka ko ainga. Le ai ele se ekalesia Samoa, po se ekalesia Longonga, po se ekalesia Roma. Le ai. O le ekalesia Keriso Yesu. Aka ula le ekalesia Keriso Yesu. Fa mai fe kalenga Yesu, ele mangmalo ye fe ko se o. Ele ngakala nga ai fa mai oi o le fa vai pe o kalongolo po le ele ko yesi si fa vai. O yo le fa vai o mon ka kia le ngakala nga o yo le makuni mangu o ya fo yo le o le ekalesia o longa king of fo ila praise God le ala wa o mwinga mai ngisi o ka ko ila to o e wo fa pena ele nga ko fa ko kua matantonu matalia oya ele ko fa nga fo winga la le o tato ya Keriso Yesu praise God le ala makango fi ele fa ka mo engole upo le li o mea umba nge inga uma le fatotua ai lenga fa kupula ia lo fatotua inga wa e fa longo ila fionga pa ia le li praise God langa ile fa kupula ia so fa ko lo fa longo I upu al kangaka po kala ko o le kumu e kupula ia lo kan komu ile tu mo fa ko ile li inga ua fa penga nga maboli male upu le tua ya te oi praise God nga kaula ia le lo fa longo alenga lua mai ile tua ila nga upu ia o nga ila ngonga inga la ila fa pesole le ila se ala le mea nga o ilo se ala mea le tanga le luinga fa mkalanga pese I o le mea nga la vea esko ingo yopu
Whaangale, ole upo yopu ngā whapenga, ngā lafo i le lii, anga i le maka upu, le whaso maka upu munmuni ya, whamelanga upu. Mai sole, yo, mai leli, ianga u whaalongolongo ya ke oi le whaalongolongo karinga, I la u whaalongo, le whaalongo u karinga, o le awala ngā leanga u kapua ia koe ya ke oi, ma whapenga au ngā koe ya te oi. Ai whai mai, ai inga ua vaaia o mata, o oe o le mata ngofie. You are beautiful. Whamea, lani si winga o upunga, whamea, o le siri ese, e lema whai o na whamatalaina inga ua o ka whafsangai. Whamea la ia lolanga o upu o I, o ke whapenga o nga oa, whako ese aku ia ke oe, I le efu ma le lefu. Whako ese ia I opu ese a, o nga o le malmalama, whamea, o nga o lo le malmalama. Sa fua umanga mea uma sa whai le tua ni whaalongo nga ia. O mea sa whapenga o ngā kukaringa mea ke ia. Ma mea sa whapenga o ngā mori mawinga sa whai e isi. Anga I le tua. Ia le makau ki ala lea. Wai, lea langa misunderstood e anga ia le tu foi le. Inga ua o le ma ia ke ia. Ngā tele I loa. A le kaua ngai whai e inga I le kunga. Awa pese I foi le. Ua whapeanga ia. O mai ia o mea ngai ia o ngā o se anga sala o ia whaia o ngā o se mea o ngā whaia se lumo le tua. Lea langa ke lea ngā vakulanga keisi lumo le li, a vakulanga keisi lumo le li. Ia peika iange inga o whasanga I ma le li. O mea la ia ngā o ka winga I le tua. Lea langa koe maa o whai ka ngaka lea. Ngā whambai leo langa o pu whambai sore. O lea sa o whaia mea uma le whaalongo o karinga. Ia peika iange inga o vai o mata. O oe lava o le mata ngō whipo, o oe o le sisi ese. O lea lau ke salamoa I le efu ma le lefu. Ia kwa salamoa ka ngaka le rumo le tua. Ma ia fuisi ngaka o kingonga ia luenga le whamakaranga. Ele kai me whapenga I tātou. Ele kai me kako ke au aunga I le tua mea kako ke whaalongo I mea o ka winga mai kako e isi. Ia o la kai me kako ke whafsanga I ma le tua. E sear kako mea lai whai. E sear mea o lai kaki e ilfinanga lo le tua. Praise the Almighty God. Wai, langa o mea ua kako masangi ai. Ngā vela ia leo le awala fo a le leo kako ngā le whakaungu. A whai ala, for example, o mai leo sa, kako o I leo sa, ngā le kako ako leo sa, o ko meki o le kako mawhau. Ok, a whai leo sfurkasi, kalango ia sfurkasi ia. O sfurkasi a maka ni mako loku, a maka ni mako loku, ni mako aku I kokongu ia, a maka I le vi inga. Samali mai lor kai vi inga, pa o mea wha ili, a maka I le vi inga I le tua, o malole vi inga whapenga o ngā au le kaulanga, o male kaulanga, so o le upu, o male upu, ia whapenga o ngā whaile wala au, o male wala au ko e whaisi pespesenga, whaisi maumea, ia whako aku uaila, ia leo le loku. Lea ua alua le polkala mea lea, alua ia o le masangi lea, se furkausanga mulmulia enga, o lea, wai masangi ale me whai, wai alu whakaungu. Wa no longer ko iai ele mafufau oi. O oi e ke kapenga mai lo ainga. Wa no longer ko ia ko ngeki oi anga ile tua mai mal malama po oi oi. A oi fo ile tua. A le va fo yo lua male tua. Nga umala ia le kapenga lo kangaka. E ke alaku I oi le me lo fo ile lo ke alaku la ua. Makua on fire oi lu mo le tua. Le winga fa makalanga le ke alaku maringa ngau ka I lo loto inga ia fa penga nga. A vea oil from young I kongo nga ruenga le tua. E ke alaku lako ke le whakarikari se saukai kai vi inga pe pa o me whai. E ke alaku wa pe ko wha pe ko lima I la ko rawa poko I. E ke alaku a whaku o kei a maka kako se kakalo. Praise God. Kako kakalo o kuri kai me a maka I le vi inga ua whapenga nga. Makua. Makau kia ua iai le mamalu o le tua langa e kawanga I le mamalu o le tua ia ke kako. O whea lava le me kako ke o iai. Ale me ua masangi e kako se kuro ua. Se longa e pa o le vi inga. Whamai. O le ka ua le vi inga. E alu le vi inga I runga sao le mamalu o le tua. I lalo ia nga alu ala ia le mafofo whapenga. A wangalo ia kako ua makalan me sisiri o pa ia kako ke uru o kuia I so sikani. Wangalo ia kako o lo ngofo kupu le li tonu ia te tatou. Wangalo ia kako o le malu ia fio I le li. So ke le whakarikani la se pa o me wha ili whako a sau le mamalu o le tua. Pa te ke savali o lo nua o whakasi ma le tua. O lo iai le mamalu o le tua ia te oe. Praise the Almighty God. A le winga le whamakalanga. O le mea la lea ua masangi ia I kako. Ngar whakaungu, o isi ngar whakaungu, o isi le whaforinga. Ia, o ngisi o lai vai ka mawhai lu mo le tua. Praise the Almighty God. Pa te kaunga, break ese barriers ia mai a te tatou.
Inga ia whapenga nga understand ka ko, o ka ko wholaunga e spiritual. E whale angangar ka ko wholaunga. E le whale kingo, e whale angangar ka ko wholaunga. Ya le olona mata mo fiela na, ya le winga le whamkalanga. Ka ko koe anga mai i le maka upolo ka kia, le ngalo ke inga i whaifeau, o rua ngia sa o lo ke a whaifeau. Ia markele au ngisho kaime lo ke a ia whaifeau. Ia ka lofa ia ka ko, ya le winga la from kalanga ka ko ke pakaula ia nga ile tule onga la ongisho fa afisili a fua baila ile maka opu sa fa penga nga kili vainga le kula le o foi fe au ile la ko le kausia inga o le la fuma moe le li male le fai o le la ko ngaluenga e kusa male upo le tua pela nga ye ongisho kaimi sa fa penga ua makele ile me faale le poko sala lawa tangata ile a fa inga le tuna faale le au kawinga pat o le meolo ka kia i e koe fili wa inga le mafau mafape koe fa kepa i ka koua e maka mau filo alu ke a onga ile a onga kuspaia a onga ile a onga fa fe au pat o le pat piko kelela lea e ka kau onga koe sau e koe kilo ele upo le tua wai langa o le upo le tua ka kia ele condition o le fe au ele ngaka lo le fe au a oi ya se ka ngaka ua fa penga onga fa onga inga ku kongo le ngaluenga le tua ngalua inga i fo ilo ngai faipa o le ale me o fo i le tua ya o le ngalua fo o le nganga o le tua le operating o le me le ngaka operating o me alofa ya o le ngalua inga fo our ministry kai kasi it all has to be aligned with the word of God e ka kaunga o ngakasi ya le upo le tua pela o fa ku se kai mi o fango mar kai mi o kuanga ele tula e ye le kai mi ke agree ya ke a o le ke le ongisho me but e ye le kai mi e ke disagree e ngisho maka upu wai langa o ngai fai ko kongo le meo ngai ke ngalue ai e sele meo lo ka ki ele upo le tua o ila e awi a te tato o koe liu war ko fa le ko fa lo loko ma le ukanga sa ili e koe kepa kaula i anga i le tua o i e ka kaunga ka koe mafo fa wai o ai e ule e kalesia o le e kalesia e pule i ai fai feau po le e kalesia e pule i ai ke viso Yesu a vaila wa ka ko fai mai o fai fe au e pule ile kalesia ia longa winga la e o ka winga la i kuma nga fai fe au e ka ki ala le upo le tua ai a vaila o le kalesia o ke viso Yesu e o le kalesia ia longa winga la ka kaunga ka ko mulmurika i me o ka ki ele fe on pa ia le tua me se ala nga dua inga ku kongo le kalesia di ia le tua praise God a longa maka ngo fiela nga tu lo lava. Praise the Lord. O longa maka mo fiela nga so le langa alwa koila le ku foila yo voice out. Ele tula le ta ua tele ya te tatou ele ngata o le tatou matala. Inga ia iloe ka kou ila kou o lo whapenga kukula i lunga le pulela. Malau inga le upo le tua makilipa le upo le li. Aisi alanga au ia le fion pa ia le li. Ia au ia whekalenga Yesu Keriso. Ele ngaka ala whama i o whai keke mo me o ruko whe ai. Ai whamai, o le mela le piko sili o ngā kāua. E lema whai e kākou, o ngā kākou so sola e se mai ai, ma alo mai e kākou. O fua o le o langa o le tangata. Whamai e whakalenga le li, e ke role la au i o ngā fua. So o fo ile ia kia, o le whisili piko sili la leanga o kango challenge ai, o e ua whaisinga lepa. O ke langonga po ua lua, e maa singa po le koru, e maa singa karuai. Nga challenge ai o e whape i o nga i loa o a o se kangakanga o winga bai e le tua. Whape i o nga i loa. E ka aua kele ngale paule o ngiso ka kou. Pauale o le koe awala le ka kifiso ka iai. Pauale o le kai mi wa e mai moa mai e lo tangata ma e kankanga ai mai e lo kangaka. E kele masangi i lo uolanga. E kele masangi ia kea u i lo uolanga ia so faiso. Au nisio o tou ia se tulou lai kou ke malmalama ia tea. Au i la ko sa wel fafsini ya te o tangata kele malmalama i lo kangaka whape inga i loa. O a o kangaka au inga mai e le tua. Wai langa ko kele o ngisio o kou whape mai. O le man of God po le servant of God. Whape i o ngoko i loa. How do you know? E ta ua tele, lela e challenge o koi o ko i le tū na. E awange i whape, o whare whano longo ki li wanga o le whea o le tua whape, o kangaka o le tua. Okay, he's a man of God, okay. But e iai, me e whape ngā o ngā. E kei loa ai.
O kangaka le ke whaarongolongo o kangaka o le tua. He's a man of God, a servant of the Almighty God. Praise the Almighty God. Al ka wala nga. Ai kako ko liwanga ilisi ku ele ngakala o lo kirkilo la babai o lo kankanga o lo whaarongolongo se kulo e whapenga okay o le ala mo ma winga le o le wonga le tua. Ai ko kirkilo la ilisi ku wape yonga iloa o ele o se ruko fe. Ka wa kele ale winga la fa makalanga. E ko sa wale kaula ingo me uma o fe kalanga le ke viso Yesu e ke lo le la au yonga fua. Ele ma fai le la o fa nge ke oi. Ke le kai me fa penga nga nginga fa pe. E ma fai nga la fi ku o la kuspai lo fai kau la kuspai. Ma fai nga la fi ku o la wanga pongi ma fai nga la fi ku i la kakalo. Ma fai nga la fi ku ele kalengi o le ke fa nga inge ko le lopo. Fainga e lafi ku o worship team. E ma fainga e lafi ku o le title nga ia ke oi. Le ana title apostolo perfecta fai fe au evangelist o le aki a kongo o le ar ko inga e ma fainga e lafi e ku. E ma fainga e lafi ku e fai mai wa e fa laika. E ma fainga e lafi e ku. Al mela le ma fainga e lafi e le ma fainga e lafi fu ba ai o lo langa. Langa ese e akangia mai ai your true self. I lawa mio o lo kangaka o ngaya kangia sa o maya who you are ka lo fa ya ka ko wa o ngale au yele o poleli e ke lo le la au yonga fua ai ko fola o ma me o ma o le o pole tu si ile o pole tu langa o ngaya mesha i ka ko le o langa o ka ko ele mo fa yonga fua le o langa o ka ko ile o langa o liskangaka le ai menga ka o hypocrite le ngol menga ai a fia fuala lo wola fale nga e fuanga ile upo le tua o ingala nga ilola ia lea o le fea le vaenga o lo wola fale nga o nga ke ye po nga ke pipi ile ola fale nga po nga e fale lo nga le mama o e se o e male ola fale nga la foi ke fa pe o nga ke ola fale nga o mai funga ile ai o nga ke ola ile kingo e ke le o fanga o fo winga ile le nga la foi la o fa pe o e wa luas ful ka usanga ka lunga I komo le fa o ka nga ai wa makua fa le nga ai ko e fuanga ku nga o le upo le tua o le yo nga e ke pepe mea nga la ba fa nga o le swa su le zuia o le ba ka ka o nga e au sia le makua fa le nga so nga yo nga ba e nga la ele fa pe la o ye la ko fingo le foi au lunga ya ka ko nga ka ko fa pe la ia le e alo le upo le tua ma ya ke o ma no ele alo le upo le tua ya ke o ma a koe kua I sisi kua le ma siso ka koe ma whainga lafi mai pe alo mai male upo le tua. Langa I whanga sa o le upo le li e kiliva sa o le upo le tua. E awange ngalo ya te tatou. O le upo le tua e whapengau ngā e au mai sungu I kongo le ekalesia. E o ka winga le ekalesia inga ia ola makakau le ekalesia nga I le tua. Ai koe ke pakaula ngewa kele loku. Kele kan kongunga. Au ile a fuele o pongi so ka ko ese loku ese kar komunga ai kasi ale tu ale ka ko kapua ai ai a ko fuale le o pole tu au baile o pole tu ko ya o ka winga ka ko ke lo ka ko kisala boil fam kalanga nga o ingala ka ko ke lo ai lo la ia le kali I lu mo le tu ele ngakala ile tu na ya o le ku foila le se kulo le masange giso ka ko e wa ka ko ilo o barco spaia le la ke le la nga fa ko nga fa pe ke lor kuspa ia e kere ko I ngupia e kere ko onga pe nga fa e ke lor upole tua anga ilole upole tua le vanga ku ulo ka lo fa ia ka ko wa anga fa wa e lole upole tua le vanga ku ulo mulilua ku ulo makai ku ulo pepelo ku ia le lo fa kakala o le banku pe anga fa wa e lole upole tua a fa wa e lole upole tua wa le vanga ku ulo ka mui Ilis kangaka, fai ponga o lisi, fai kala o lisi. Mea ngā lea anginga I kongo loku. Anga fai wa ku wa e malmalama I le upo le tua. Wa leva nga ku ulo fai ka anga. Ka lofa ia ka kou. Wa leva o nga lua fai poipo I lumbo le tua. Ma fai le lua kau kingonga I lumbo le li. O lua le ngofo fa poli uli. Awa fia kau sanga o lua loku. Anga I loa o lua il fai fiau. Ka lofa ia ka kou. Pe anga fai o le malmalama I le fion pa ia le tua. Le fina ngalo le tua. Wai e pa ia le tua sa bo le tunu pele. E pa ia le tua. E le ula ngia le tua. Praise the Almighty God. Ako kelo ngisho kako. Bol me fa ale le wa avel sa o konga fai mau fiu fio le sala.
le mea ngalo kupunge ngisho kako ya ngisho kako la e fa pe on me la e la unga ba il fa fe awor sa ole kalo fa ya kako ele nga ka fo ile nga ole tu fo ile le fa le nga lo ke mai la sa ku tona ya ole winga la fam talanga dela ye lan maka upole fia firnge ko fa wa winga ba ye o nga ngisho fa fsili ile tu la le me fa kakau la le I mo meo fa finge po kinga ile la unga inga ole upo le tua ya bankuala wa kele ole mela wa kupunge yo nga ponge foi fe awar ka malo au komeki al foi fe awor ko lua ele ngaka la pastar ka malo pasta mal fa finge ar kele la ke mi fa penga o nga al wakwa ya il maka upo kele nga la bebe ai ka malo lo ala fa pe ole la fi mai ma fa finge li siku le ai ele la fi foi fo finge di siku ele e ka fa uma mai ko arta wala le wai ole mela wo kelenge ma kelenga kupu ke mingi ala ko fonga nga foi fe au kamalo e foi fe au foi mar finge pasta lor kamalo ko pasta finge al makango fi la pa onger ke mi ka ko mai ele upole tu langa o i ko kelo ngi se disagree ele tu la e ko ka kia la ele lo e ka kia ku ya ki o ele fai unga e fa penge pule o ilo mafu fau malo loto mal meo la o ka winga ko kongol ko lo ku mal ko kan kongunga but I aka kia le upole tua ele ole upole tua it is the word of God so e faila la wa uianga luenga mala wa upikola au le me wa fa penga o nga lue ele tua ya e fofola ku ya ke oi peke kinga ai peke le kinga ai e ka kia kwa Dia tama e fofola le upu ya le tua. Ole upo le tua. Dia le ni. Ale winga na fam talanga. Ile kula Gele la ngo isio va nga la nga pela ngo fa ku sistema o fano mka upu o mon kala ngo inga. Ai inga wo fa yu el po kala me se kulo wa mai fa yu wa. Nga misila ya ke au la ngisio comments nga mai o fa fesili o la ka ki ko. Fa fela ya kinga ia fartua mai la ko fa ferma fikanga kinga pe au ke me ferma fikanga kinga au le foi mo le la unga inga le upo le tua ia fa fela ile ku foi la le o kinga ye le kalongo mai le ku le ia mankua la ko kele la o ngisho foi fe au si i mai le upo le li nga si i mai la ia le finge foi le Samaria fa mai va ile la unga finge Samaria ile nga si i mai la ia le o Maria le Makatara le ngaka ile nga o Salome o Maria le makulata o la koula ngi le nga fkau i mai Yesu ku nga mau nga fa penga nga o la koula ia le nga o mai la unga ia la ko ngi ia o makau kia la nga o me is the Almighty God le ngaka nga o malola ia le si i mai la ia le o perfect thing fo ile o te pora ya ko ke pakaula ia te pora o ke ngala o fa singo ile ingi kupo i sawa elu nga vai kai o kai nga o la rule mai la o fa singo i la ko nga veanga ma fa ola le tua mol fanango i sawa elu nga yo po ele nga kala ele nga ya ko ki kilo mai perfect vole ya anga le nga ile mal le nga fa pe nga o ka ki ala nga o me lo winga fa mtalanga e apa ta ko fola le upole li mako ya mai le upole di awanga ngalo ya che o sa mole tunu pele o le kala ngoi ko kongole e kalesia ko kongole e kalesia lo ye kuskusi ngalo fa pe nga ki le mau mai mo mo korinito ele nga kala mo korinito e fa pe nga fo ala mo Timoteo o lo fa pe nga kala ngoi ya lo ye ngisho nga ba nga lo ka ki ko ngol kusi le atito so ta wala ya te tatou le vai ngale so o e ala tangata e ke koma nga ko nga ile tua o e nga ka ke alofa ile li o e nga ka ke fai mai e ke fa alo ile tua me uska ile upole li o ka wala le ya te tatou o i la fola le upole li ia nga ko ki kirola ia le pe mongi o le ke uska ile upole li pe mongi e ke fa alo ile tua pe mongi e ke alofa mongi ile tua bi ia le li o lona ta wala wa i langa o ko kele yo me wo fa longo ai o kele o foi feau fa loinga ka kia foi feau palangi maisia kungu mangisi nga mangisi o lang ai kalango ai kongu ya te tatu sabo ile me ala le ele ke mi nga fa longo ele spo kala me fa merka la se kasio foi feau e la unga fa finge i lungo le pulela ele nga o kamalo lo e la unga i lunga al foi feau fa loinga le la fole upunga e la unga nga si i mai la ia le o mau ia si mai la ile o finge ia nga si ku nga mau le nga ka nga
au mai ngisi al finge la Samaria o pinge fa maula nga e ka mai ai e la unga fo finge kongore e kalesia al makau ki al ma ia e ma fai la nga fu ai fa makala ngol foi feau ai e se o ka ko mai mo ma ka ko va ai pe fa mai ale o pole tu ai o nga vai nga langa ma fai si mai le ku nga ko ku fsidi la ia le au la ma fu nga le ku si e kongore e kalesia ia le upulea ma le upulea ma le upulea. Praise the Almighty God. Alfa fukanga ileli ya. Ele usisi tu. Arta wala na. El fanga le winga alfa makalanga ole ko carrying amba il maka upola sa. Ile kurunga ai ka ko kele yo maila ile tule ka ko omo mo ile isaya le al mta upo ile malonga foi upo rosfu. O inga ko ngwalo fa penga nga ka ki ai mana tu au. Ya fanga le kusfai kaula le apole. Le title la le subtitle la le follow ma ele kelo maka upu ia I lalo o mea o lo fa penga nga avea ma mea o nga I lumo le tua e o fo ila maka upu le se o ka ko koefisili ange ma koefisili ifo o mea le ka ko ke fakanga inga pele o mea e fo inge o la o nga I lumo le tua ia tama ka ko nga upu le di fa mai al fo na Isaia maka upu le mo fo upu lusfu mai o ta lofa ya te ila tou o e fai mai ua le leile me leanga. Ai leanga le me le lei. O e fai ma bala malama le pauliuni. Ai fai fo e ma pauliuni le mal malama. O e fai ma mea sua malia le mea ona. Ai fai ma mea ona le mea sua malia. Praise God. Kau kia ke lea. Ia tama. Nga ko mai la ia lea ka ko ke fua I le upo le tua. Pe fai mai ale upo le li e fata tau I vaenga nei. Pele o mea ea ngei e sua malia I lumo le tua. Pele o mea ea ngei o le onga I lumo le li. Al makau ki ala le o le mea. A fai e o onga I lumo le tua. E kakau whenga onga ia ke kako. A fai e sua malia I lumo le tua. E kakau whenga sua malia ia te tatou. A fai e fai mai le tua e fai. Kako o e fai. A fai mai le tua a wale fai ia. So mai le au soi. E kakau whenga uska I kako I le tu lea. Wai langa o tatou e ta ua o tangata o le tua. A ole mea la le kong understand e tatou me ta ole ekalesia. A ele mal malama me ka ole ekalesia. E ke le mal malama I le va oe ma le tua. Praise the Almighty God. Langa I mawhai e ka konga ta o tatou. I le nganganga le e kalangoa. I le kua kele ole au kirisiano. Whai mai o ka kou umor whanga o le tua. O lo walu e le loku e whai mai oe o kirisiano. O lo walu e le loku e whai mai oe o le akali o le afingi o le tua. E makau kia ke le pea o ngenga fua le upo le li. Ma o mai le upo le tua. Po le condition, po le criteria o le upo le tua. E wha pe ngā o ngā wa aipe qualify e ka ko e ka ua le atali I po le afine o le tua. Langa iei awala o mea e au ngā ka ko uia. Inga ia mawhai inga qualify I tatou e ta ua o le whanau o le tua. Ka ke le ngofo ofa me o ka iko le akali I po le afine o le tua. Le ai langa I le determine lo walu le lotu. E le wha pe o lo walu I le loku ngai whai mai e la ia lea. O oe o le akali I ma le fingi o le tua. E le ingi me wha pe ngā. E le wha pe o lo walu I le loku ngai e le lo mawhau whau. E ke sau whanga I le maloa le tua. E le ingi me wha pe ngā. E iai awala o mea. Awala. E le awala se loku le awala le tua. O po kalame le tua fuanga le tua. I le mea o ngā. Pipi ia ngai ka ngaka sopo ia ka ngaka mawhapenga ngā la sia ar tangata. Inga ia au sia le meolo ka kia ne fina ngā lo le tua. Mo le tangata. Le vao le tua mar tangata. O lo makau kia la ngā. Praise God. Au I kongo ala le wakele ngā whasise inga ingi sio kako. Ile ko inga I tūla le o kako woa I le lotu. Ngā kako whai mai le o kako o le whanau le tua. Ia mangingo le upo le li. Ele ngaka le ngā ko ngā me fale le se kulo wale upo e whawhaingo fie. Ale ku whawhaingo fie vale le siku. O le maliu o le tangata po le fale la wasi o le tangata. Kulo wale upo e ko aku ilo ngei ngutu. Ele o whawhonga anga whai ari ngei whai ai tūla. Pea o ke me maliu o le tangata pe oti o le tangata pe fale la wasi o le tangata. O I ngā la ka ko ke whalongolongo I lai upo o le whai whiau. Mambo le tangata lai ku mai lungo o ma fualanga upo e lafo. I le loa la sa whai mai. Ngā kalangoa la ia lea, o le fisini. A whai nai oki ka ngaka le ie oki na ngala bea ka avale lai o ngā o le fisini. E sa o le malo le tu. Ka lo whai a ka koua.
A le mangingo le upo le li. Ngala vea le ka vale. Alai o nga. Ai fa mai la upo le vai fea. Wa a mia ele tua o fa mana vaina ele tua na ngaluenga. Ele yo le kai me fa penga. Ngo fa manga vainga ele tua. A wale ia masi koe kilo ele ngalue o le li o laulangi. A o mea uma hua fa penga nga. O le tua. Mala au ia le tua nga umala ia lea. Ua fa pena ona. Alo fangia ele tua ma fa avanoa sona no foanga ilona malo. Ale ole nga ua feaku ia manguia kele la umalanga. Ka lofa ia ka goua. Ka koe kilo la ia le. A fai lai fua i upol foi fe au lai fai. Ia longa winga aka kole o mai nga fai kau kuspa ia maka ko mal malamar kuspa ia. Longa winga o ngale ele ma fofa o ka ko okay. Leo ke mal malama nga maingo marga kale nga pogo fi o fa ko ai au longa le usga nga la kwal ka val nga fa ko au ale alu ka val. Ai o so kwal ka val o ki ai. Le nga ka nga or tangata le nga pule longa ola. Ale o fa mo fa manga vai nei le tua nga luenga. Ngai ko fisili la ia le. Mai koe fikungai. Kele mea se kulou. Ele I whangau fōwinga ia ke riso Yesu. Ia a leo whai mai wa sau whanga I le maloa le tua. Se whaukala ia I le makau kia o mea whapengi. Ai a se whaukala. Ai a whaila e fua la le whamakalanga ar kangaka. E fuanga I le o langa ar kangaka. O le ka oko mai lumai I a le kula I e whapenga. Langa ar ka ua leo le mea. Inga ia maka ka ua I la ko o lai feola. E fua le mole mau I le olanga o tangata o le ka kia I. A vai o tangaka renga pule le ola po le o ngā, ele I whao la inga. Ia e kiri vare upo le tua. E paula le mea fua I le lo le kiu kilonga I e mangingoe ka wai e kangaka. Mangingoe whasi ele a inga inga. E so what? Au le upo le tua o le kiri vare whea ua le li. Ia la whawhenga o la makaka ula kangaka se kulo o risi vaenga ngai au I ele upo le li. I kukongo le kalesia. La fa fela ngora magau le kalesia pe ale vai kanga kaule a mio valea fa ia le angsala ko le kalesia ele rebuking ai lo le kalesia e rebuking lo le kalesia fa mai inga yo la makaka wai si o la fa longo mai a le maka upo fa penga o mga fa kuai ala ku ia le fa kuanga ile ai mo di mau e ko lu le ai ko lu mo di mau le ai a rebuke lo le kalesia go ia lo pepelo. O pe pelo ele sao ele malo ele tua ele o so kamale ele tua lo kamar ki Apollo. Me ka o pe pelo. Ka lo fa ya ka ko praise the almighty God. Ata o tele sa mo le tunu pele. Ale winga la fam talanga. Ka ko foi mai ile ka ko makaupu. Ile ku pale o kinga. O ke le fa pela o fa shea I kinga. Le ai pe o fa ku se kai mi wa fango por kai mi wa ke a por kai mi nga fa fola wen nga ka upu ile tu le aka ki alo loko ya ke au ile va fe alo ile va fa tangata ka ki ko manga ku ile kula ngai kinga ka ke boli ba winga le olanga ngai kinga o iski nga sili ya kule la ko la ka ku ko ngol loku ngai lo kama sili ya kule mafuka o ishi o kinga I mafuka kakalu ngai lo kama e o le la ko nga luenga fika I kunga o lo fea ngai mai la ko e sili musa ke le ongisi o ngai kinga ile nga lua inga o le la ko fa ko I lupa o le tua ngai lo ongisi o kama ta lo fa ia ka ko ai a fuala ile kula le o ka ika ile la ngona o ta ita ile fua ile ba ai au ile loto fo ile ngai kinga e ka kau a maungo mea ngai kinga e o nga vaenga ia a o fo ke me fa so kinga ile o pole tua o se pa ia le o pole li lo kaloko ka ke fa longo kwa embo moli ai maka ngofi pe a fua ku ya kaika le va ai au le loto au malangona lo ya te au mea kau ya ke au o ingala e vai anga ia judgment na kaika pe fua nga ia la ka fa ka kau o mea laika ke pakaura ia. But ai ale point of view o le tua. Langa lo ke kilo le point of view au. Ai fa le point of view o le tua. Fa mai ale point of view o le tua. Langa a fua le point of view o le tua. Ele fua ia ke au e fua ile upo le tua. O le me piko sili la leo nga ka ua ya te tato. E ele kai me fua e ka kou vai. Fua e ka kou emotions. E fua e ka kou se meo lo tatia yo tato loto. But what about the point of view of God?
Le point of view le tua. O ye se kai mi ka ko ke ngofoi, ma sik le council le tua ma fa ko ke le tua. Tama fa pupula ma fa mai mo ya che au fa va va ya che au. Mai le mea o le te tilo mai mo mai va va ai lo wa tua. O nga ma faila ia langa kiria la vai. Ka wa kele ya ki ka ko wa. Ia nga umala ia le pin punch ka ko le tua. Ma ko fa penga un kai mai ka ko le tua ko au mai ka ko le upo le li. O le upula le atua e whapenga ngā mesha o mai mea oma. O lo o ngā lua inga I to tonu ole e kalesia. Praise the Almighty God. Pea ngō whatu ia joe. Le point of view au. Fua ia ke au. Oh yes. Oh tina. Che kulo wa. Tina. Kwa kele i o ngisho ngai kinga. E kele ngala ko la foinga le upulea e au le ina ilawa tina. Se kuro wanga kinga ele o fa ko se kule e aule ina ilawa tina o le upunga ele se upo se kuspaia o le upunga o le upo le ngu o sabo ele ma failanga au mai la upo le ngu o sabo e fu ai le upo le tua ka wa kele ya te tato man malama I vaenga le ele o foi le tu pa o tama ele ma fai e ka ko nga au mai upo le kungu po o upu akala ku ka ko makala anga kako e au mai inga ia whapenga o ngā fuanga i le upo le tua, le ai. Langa e koe whoinge ia ngā I ore kala kua kako I le kala ngā lei o ngā mafua le upu ngā e au le inga I laua tina. Ia ngisho kako le malmalamba i le kala ngā e le manguia ngisho kumanga o lai whai ia o ngā o le mea sa whapenga o le kau waanga o le whaunga o whale. O mea whapenga, ngā whapenga o ngā whakauwa ka malolo I la ko malolosi o la ko ngā lue le kure au kala kua sa mo ele un kala kuspaia. O I ngā whanga o ele upu ngā whanga o mai lea, I le kure ngā. O la lai ma moe ka maloloa ai o I fuaki ngā whai. Ngā lulue la ko le ko ngā le lau o le la ko whale, ma mea whapenga. Ia e whai mai la ngisho kala kuu, e whesosoangi I mo I la muku. Se whauka ia. E whasosoangi ai la muku I ki ngā lei o ngā mafua ai o ngā. Mangu malo ai ki ngā ri kauwanga ngā maka malolo. Lea lai whanga o ele upu ngā e au le inga I laua ki ngā au le upu le kungu ele se kala kuspaia. A lewa au mai e kako, au mai fuanga I ele kuspaia. Ma whai mai leo kako e au le inga I laua ki ngā. A le kukongo le kala lea I le ingi me whapengā whamulmole. Koe kua kako I le kunga, koe au mai le upu ngā, koe whafo I o I le kungu. Koe whafo I kala kuku o le kungu. E se I mai lunga le upo le tua, mafua I le upo le tua. Pe whai mai e ale upo le tua e whakakau I ki ngā. Langa ma whainga manipulator yo kako mafo whau, ma whainga whasise ngai kako. O le ka aua la lea. Le ki o fol whekalai ngā Yesu ke riso ngā ia whekalai ai. Wa o kou au mai ku manga ka ngaka ia o ka winga I ka ngaka. Awa, o kou la fua I le upo le tua. I le mea o ngā o ka winga I ka ngaka. Ngā baina I le tu le whasise ngai tātou pe o whakus kaimi o whango. Tina, o ke le o whakui ese ia ke o kou. Pato le kilo le point of view o le tua. Praise God. O tāua la le ia te tātou. I le kulanga la le a whaiwhi a warka malo e whaiwhi au finge. Pela ngō whaki a ke oi lea sa ua mawai. Lea lau ke akai la se kulo. Whaiwhi au finge. Ai ki a kong ai a wa orka malo. Pasta le whafinge. Ai a oa o longa ko lua. Fuai, koi fuai, ke loa lau tala ia choe. Ka aua ke le ka koi fuai mali wha malu le tua. Le umbrella le tua. Ka aua ke le ia ke ka ko. Aua ngai ngalo ia tātou wha malu le tua. Le mea ua uman ka kulanga le tua. Uman ka wawai le li. Ua uma unga whakakia le tua. Le pokalame mali fuanga le tua. Ka aua ke le ka koi fuai le upo le tua. Aua ngai ngalo ia ke oe le kalango I kongo le kalesia. O ke lo kalango ia Israel. Lo kalango I kongo le kalesia. Praise the Almighty God. Le kalesia ngā whakauinga le mana o le toto ke riso Yesu. Le kalesia le li. Le whafolau mai e ka kou kei miringi ko kongo le kalesia. Erke me whamai le upo le li I whai mai. O le au aritina. O langkange. O le au arikange. Ke riso Yesu. O le au ke riso. O le tua. Ka aua kele la whaamalunga. Al whaamalunga wa uma whakakia e le tua. E le mawhai langa koe sopoloa e tangata pe mawhai onga koe saukangaka e koe whaamalu e lua ma whaamingo I ese. Au ngiso kako, wa whakangofi kako ma koe whiku nga I mea nga. I le poko ma le malosi o tangata.
le poko fasala lau o tangata ma le loa fa tangata o fa penga nga koe abi ese a ko ai er kulanga nga ai a ka ki ar kulanga nga le tua e ke mal malamai vi ia le li e ke mingoi fo ala ke mingoi mar faitete e ke ngalue mar faitete a shala le ke pakaula ia le point of view o le tua o le lava ke fai me ele ngaka ke fai me oli lumo le li e ke fai me makau i lumo le tua e ke fai a fo i me i lo lofa i lo tua wai langa o ianga mo ia lofa mai a te o ma ka lofa ia ka ko praise the almighty God al fa daila le lo tato tua le wingo fa mkalanga ka ko pi mai ka ko mkau ngaka ko ke pakaula ila ia le tula langa o mkau pu le se kulo wa kele ngalo vivilu ko kele ai se alanga kele o ngisho ngaluenga se kulo wa la fa nga inga kinga ila unga le upo le tua o ila ko wala nge o se ala against ala ile me ole kala ngo kwa nga ia o ngisho ila ko ele mal malaba se fa u ka ia ele mal malaba ai se alanga e sau ko ngole lokula pa wale ele ma se fa mal malaba ipa ale me ka uki ala unga nge ma o ka winga le upo le tua e o ka winga yo o mo lo vaenga ya misiro aske puirisi ku karo fa ia ka ko ale mafuanga le onga fa winga ngisi o fo finge ave ma foi feau onga mafua mai o onga fa foi feau o onga kuspaia nga onga nga theological college onga nga bo mo onga fa ia fanga le mo bible schools ma me fa penga ngola ele o ingala le fa o ina la ko avea ma foi feau ele nga kala to become pastors or more reverends or bishops ila ko ya ako ka kia ila lo characterize le upo kasi mo me ka o leo mamo fo finge ko ngol ngal wenga le tua ai afu mo nga o sidi la ma fo fau a vai la leo yo ya onga kuspaia ma o ya onga fa fe au o ela upo le o ka ole el kuspaia le o ka winga le vai ngai pe a vai la o kuspaia le o ka winga e ongo smulma le ongo kusi ole ko komu au ese mai ale apokarifa pe anga vai aku apokarifa le mafu anga le onga de ese apokarifa mai kuskusinga nge le la kusi e ongo smulma le ongo le ka ko ke fai ka winga ka minge le ko ke le ongisho ka ko ala apokarifa ye lo fa penga onga fa onga inga la be isi au vai o la ba e o inga ya wo mo ku ese singa e lisi vai nga bo me ka o canonical ma non canonical doctrine solo ya po teaching solo ya lela ya ila kusila nge o mo sumba le o inga wa vai ese le apokarifa o ila le o ka winga ila le kalesia ko ke pa ka ula ilo mai ko kufsi o ya la kuspa ya o ka winga le vai nga pe a fuala le me ole afa penga o nga fai ka winga ila fia feeling ma me lo ka ki ele o pole tua ele nga kala nga ko ke pa ka ula ile ku fo ile le a vai la le o ya o nga kuspa o ya o nga ia fa nga le o nga fa fai fiao ka penga inga ba ilo la ko ola au nga ile tua ale me piko sili la le nga makaukia nga o mai la ia le o ngisho ila ko e fa kanga le fai poi por kama kenge ai ko fisili la ia la o a kuspa ia le au ka winga le au vanga okay lo inga fa u lo kofi fai fe au inga ia sawala o o ka winga ku manga le au vanga ia e o mai ngalue inga le tua ai a ko fua le upo le tua o me ia igosia ilu mo le tua o le ko fai poi por kamalo fai poi por fufinge mar fufinge ai fai mai ar kala fai fe au sa o fa pa inga ila u o ngisho ila ko fa mo ku fa kasia le sakala meka o fa poi ponga a le upunga le fai e lisi kar kongunga ia le wa ko ya ma le loku fa o inga ka winga le upunga e ka o mo sacraments ia o la ka winga lisi kar kongunga fiku ala ko sakala meka o me pakingo ya ila ko mala ko o ale o sa ko sa la kul fai fe au fa o inga fa mo sakala meka ka lo fa ya ka ko fa mai o mo sacraments ia o ye ke kala ngo le upu e ke le lo le winga le upu kalo fa ya ka ko a vai la o sakala meka lo ngo winga o me sacred me lo inga pa ia me ngai kalo fa ya ka ko ar nganga le o vai ngala yo ale ko ya ko la fa lo inga ko so ban nganga le o vai ngala yo ya la ko ia kalo fa ya ka ko a fa poi ponga kalo fa ya ka ko a fa mai o pole tu salmo
Mamalo upo le li e fa pengaonga. Kalia ke miso Yesu, kalia ke miso Yesu. Ele enga ko ofa mai o sakala meka le ola. Sakala meka le o fa poiponga, sakala meka le o pap kisonga, sakala meka le o kau kingonga por confirmación. Ah, kalo fa ya kako por meka ola. O confisio. Ah. Mo sakala meka o mamega. Ar kan kongunga ba ngala yo ya wa ku la fa ola inga ma o mai fa nga ela ku kalo fa ya nga ya lungi ngefo ya la ya le fa penga. He's the Almighty God. Yang umale ang saula iya lo foi fiao. Saul foi fiao for finger for pai. I for my leopu. The authority wa ku inga mai le tua. I will pronounce you husband and husband. Kalo foi akako. I will pronounce and you may kiss the husband. Husband kiss the husband. Kalo foi akako. I umalo for my authority wa given mai le tua. Mai wa fa pai pau wa ka ko fai ale mo le mau i lu mo le tua a o menge e o nga i lu mo le li a fa ka inga le ava ka ro fa ia ka ko wa ave o me so mali a o me o nga i lu mo le tua nga ko ku fsini na ia le e alu le nga fa fe au alu le nga ku spaia ai le man mala mal ku spaia nga ko ku fsini na ola e ku spaia le fa nga le va nga la nga ma fu nga wa fa au le va nga ia nga fa au la ia le wa mau male degree mayo no mai la ele viso la ko doctor so kuspa yo mau le PhD PhED PhEC e por EP ya wa ma kwa kela le mau PhD ah ya o mala ia la fa bakala la ia le terminology o le opu anga ele vocabulary ale theological ah ya po mo kwa makau kia mo exegetics ah o anga meari ah Kalo fa ya kako afa makala inga la nga kako man anga kako o lea kalo fa ya kako ayo o le ola fa pa inga pa le ola makau ile tua ele man mala mai fa feo o ke kala ngomele exegese ki ke au e ke le man mala me ka o the fear of God e ke le man mala me ka o le holiness o ya le ke kala ngomele ke o me ka o le exegese Meka ole theology, kalo fa ia kako, ai o lo fa pa ia ke le mal malamba. Au le language ngal kuspa ia. Holiness, the fear of God. Praise the Almighty God. Kalo fa ia kako, a oila, kako koi ke pakaula ia wai a ke lo me fua ngai ba ia kako. Wo fua yo kako emotions o kako feelings, me lo kakia yo kako mafufa. But we're no longer going to seek the tangata le tua. Mabala au ile tua. Lord, I seek your counsel. What is thy word? Praise the Almighty God. Koi fa ke pakaula i eleli. Alu ngal fa mkalanga nga baila i ele i. Nga o nga lai pawan mele mga o mele ang kusbaya nga o lau kupe. Kokongi lau pili aonga. Koru kausanga kongi lau pili aonga. Maku lau pili aonga o kawinga o ile mele. Yang ai saula ia le o mkua upside down a kore upo le tua. Ai ki nganga i loa se kuloua. Nisho kako, lau ai loa, awa, wa amakaunga, le fia wha longo iai, a lau ai loa. No. Waka mawhai e ma oia ma baku i o wai. Le elanga, I believe God said to me. What did God say to you? Ola kala le tua ngavaki akiwe. Mai fa mai le tua longa lue le tua fa mai oa, wal fai fiau. Le fa kule tua ya kiwe ke sala mo i lumo le tua. Kalo fa ya ka go. We have to get right with God. We have to. Sa bola tu no pele. Wa ko kele ki so ka go deceive. Why? Onga le upunga. God spoke to me. Nga final devotional time. God said. La kala le tua fa kiwe. Fa mai le tua ya ke au. Fa mai olo ko lua. E fa penga nga sa wela unga le upo le tua. Okay, a faila o le tua ngai whekala ia ke oe, e sauro ko orua la aunga le upo le li, se o ka ko whalongo la pe whai mai ale upo le tua. Praise the Lord, langa ka hua kele, has to be aligned. Fa mea, awale vau ia pe ke whaale au ngā inga me ka o wha perfkanga, e wha mai le upo le tua, charge wha perfkanga nga. Mai o kou charge wha perfkanga nga, a mai le upo le tua charge anga iai. Praise the Almighty God. Ia whamusingo inga e tātou, whamai e whamusingo inga nisio o tō.
Pai po fa perfkanga ye o kasi male upo le tua. Ka lo fa ia ka ko. Ele ma fa inga sa we fu mai wa fe kala mai le tua ya tia. O lo to lua o le asa we la unga le upo le li. Ia wa tala no ia le tua ile tina o le ainga. Ia o nga ia o le first lady. O nga ia le first lady. E se fa uka ye me wo o ye ma fo fa o tangata. Fai fe au pastor malanga first lady. Pastor malanga first lady. Se kuro wa kero fa pe o faku o sisi ku but let the word of God speak. Kala ngole upo le tua. Ke lo anga lu le tua nga lu le tua nga lu fa kasi malanga upu. Praise God. Le ma fai se kuro wa le ma fai o ko saula nga pa ia ma ko contradict le upo le tua. No, can't. Praise God. Why? Has to be aligned. Everything has to be aligned. Melanga yo o nga ese kulo. Wa yengi so foi fe au foi al melanga. Ka upula nge o ngi so foi fe au. Ai le kala nga ese le o yai nga pa i o le tua ya te oi. Ai le ala so nga fa bon. Ai le kala nga ese le o yai nga pa i o le tua ya te oi. Ia o ngiso ka ko ngwa kau le mafau fa pusole longa winga la afa o kele nganga ese longa winga le o yele nganga pa i o le tua ya kia longa winga la solo ka la se awala ke fa ia lo le yele nganga o le tua ya kia kau kala nganga ese pa fa ven kau kala nganga ese kau kala la le upo nga kau kala mailo kalo fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. Se fauka yele mafofa wa tangata. I say fauka le upo le tua. Praise the Almighty God. Ya wo makwa ha o ka winga ingisho roku me nga fa ife au me nga. Speak in the name of Jesus. Speak. Ta nga saudwa. Ka lo fa ya ka ko wa. Get right with God. Praise the Almighty God. Kasi nganga. E fa penga nga lua nganga pa yo le tua. E ko fuare ka ngaka malea. Male me fa penga nga lua nga yele nganga le tua. Le kasi le mea. Ala longa mafuanga. Inga yo fa penga edify the tino keriso. Praise God. Ale bela woye. Alu fa solo aqua. Ai uma ko fa marka ku langa le upoleli. Fa maya o ele I speaking tongue kakalo ile tua inga yema fa interpret le upoleli. A vai ele ma fa interpret lo speaking in tongue silent in the church. Ngongo. Na o ema le tua. Silent in the church. Yo ele mangi me fa penga ko ngol kuspaia. O i se kulo e ye me fa penga ko ngol kuspaia a wale mangi me fa penga ko fa ye ko ngolo. Ka lo fa ya ka ko wa ya o ngiso va nga wa alu ma la ulo wa speaking tongues uma ka ngaka ale fa ka ngal fa fia awo no longa ko muli le ale ora ale tua ka lo fa ya ka ko wa ele ngaka le nga o mo fa perfect ka fa ma ya alu in ora me uma se o ele mo mua make sure I speaking tongue o e lava ko lua por ko lu ngaka ilo nga. Ya fa maya uma fe wai ai fa le upu ale ese interpreter silent or silly pastor oya o ka winga ngamba ka lo fa ya ka ko o pe nga ya ko speaking tongue fa solo ako aquelo se me mali ese tu lo sa bola tu no pele o ko kongu ai ile kusile o fa mai kala ngi so foi fe au o la ko o fa pe nga nga le au la ko fa nga le fa ya onga ile il kuspaia nga onga kuspaia fa mai o le upule ale tua nga abe ia korinito nga onga po nga ka nga korinito ele ko apala ye kongo le kalesia il kai minge ai nga ka kai minga le fo ye ya fo finge fa penga nga fa mai silent kongo le loko specific mai o kai mi korinito ele ko e au mai kai mi ka ko ka lofa ya ka ko o fisini a vaila ele au mai ko kongu ya ke ka ko kai minge
O le ala le mafuanga le o nga ku e konga e ko fai mai le upo la apostolo Paulo awa vai po e nga ke fai mai o perfecta pe ke fai mai o e o nga ka o la fale nga e awa nga ngalo ya ke o ko me o ke fa ko ya ke o ko o ku la fongo ya le ali commandments of the Lord ka ro fa ya ka ko wa a fai la commandments of the Lord longa winga la e sa ka fo la fai mai le upo le tua e nga ka ya nga longa wingala afa ya ngaka ri kai mo ko winito longa wingala or kengese ka wanga li kusamba la ki se kulo ole upo le ka ngo ya Israel e ngaka la ya Israel le o maya kako longa wingala ko sa wala kusia ngaluenga se ya pa ia la kusio o faringa e ngaka la yo ngaponga ele o maya kako longa wingala yes kongi la fa for kuspa ya ala ka ko munburika ilola ya o nga ya wa ka ko wo e kai miringi la ka ko fai me fa longo lola fai fe au fai mai ia okay wa feta lai mai le tua ya cha wa fai mai le tua ole ale ko ia la se me ko fa mo singo inga ngai me pe a fai la ole upula ngai ngaka o ya ko ni to ile ko au mai kai mi ia longa winga la o foi la kuskusinga ia kala ngo mai le upole li ia kala tia o so le wale le ngaka ko sa mo longa winga ka ko sa mo ele kuskusinga mo ka ko ele o ese kusio o mai ortusi ne abatu I le kalesia I Australia. Ule ise mea. Ia orkusi ngai ia nga whapenga nga wako le kalesia New Zealand. Oki akwa. Ia orkusi ngai nga wako I tangatanu o Samoa. Le ise kusi whapenga I kongi. Karofa ia ka koua. Praise the Almighty God. A whamara upo le li la ka koanga le upo le tua. Leo o manga fua ia ka koua la whakakau. Whakakau da ka kou. Le ala fua ka kou le o manga fua. O manga mesher ka kou vai. Ok, tina, ok. Whano longo se mare makango fio lau launga. Ngai whamalosi se manguia iau matou loto. Ia lela o tonu ia te au. Vava ai atu. Ia o oe fo e te anga vai li launga I lungo le pule la. Ka lofa ia ka kou. Ione mai fau ngar tangata. Ia se o ka kou mai moa pe whamai ale upo leli. Praise the Almighty God. Kako aku I le momoko ni ton ka upo sumar fa. Di ia tama. Praise the Almighty God. Sawai. Se tulou lava. Praise the Lord. Kau pa sumar fa. Sal mo kau pa sumar fa. Aolonga foi upa tonu sumar fa. Al mo kau kia la nga. Kolu sumar fa. Fa foi upa tonu sumar fa. Awar tau tala o tau fine e kalesia. Awa eletu ina Iate ila tau e tau tala. Ai ala tau susta I pei ona fai mai ai fo I o le tula fono. A fai wala tau fia I lose tasi mea. I ala tau fisiri atu ai ala tau lava tane I o la tau fale. Awa o le mea matanga ona tau tala o le fofine I le ekalesia. Kau kia kele. Pamari fai kau inga o le kuspai o fa Britania. Le let your women keep silent in the churches, for they are not permitted to speak, but they are to be submissive, as the law also says. And if they want to learn something, let them ask their own husbands at home, for it is shameful for women to speak in church. Or did the word of God come originally from you, or was it you only that it reached? Saulola ia lor makaukia la lor foi upo konu suman fiku. Paman foi upo konu suman fiku. Ai se waka ua o perfeka. Pole ua ia ile anganga. Ia lola le ia o mea o te tusi atu nei ate o tou o polo inga ia aleali. Praise God. Ki kilo mo mo ile kunga. Kalangole upo le tua. Women, silent. In the church. Or key number 1, silent. Key number 2, kokongole ekalesia. In the church.
Awangai ngalo ya ke kako me ka ole ekalesia. Ekalesia. Apoko poko ole ekalesia. Wa yele kamaloa. Ya ile fofinge. Ya makamaki. Kamaloloa. Fofinge. Marfangau. Melange ka ole ekalesia. Melanga lenka ua me ka ole ainga. Ole akava ayanga ole ekalesia. Le ainga. Mefo ilanga le o abaile upo le tua. Specific ale upo le li. Au mai ilmo muoti motion ka upo kolu. Le au ka wingo ila ko e fapenga nga fia au sia le fai vale o le pikopo. Po le au fai vale ka o le fai fiau. Wants to be a pastor. Nga saula iele le criteria la le o le upo le tua. Mea kongwa langa le. Ole maka ukia langa ole mea. E o masau i o mai lo ilisi vaenga fai mai. Ia fapenga ona longo le leia lau whanau mafifi le mu. Ile ngaka ile ngafa mai ai a5 mai asia ai a5 e kele lo kausi lo ainga. Ole a fa pefea o nga e lo kausi le ekalesia. Ka o kele. Ta bola tu no pele me ka o le ekalesia e yele ka maloa e yele fa finge e yele ka maiki. Ya ka lo ka maloloa wa e grandfather, uncle, brother o nephew, ia ko mai grandchildren ka maiki. Me fa penga ka ole ko kinga ia o tina anti niece o ngai ku fa penga na ki kilo la ele ko le ekalesia e fo me ka maloloa o fa finge mafanga ka kianga ngole ka le ekalesia ai fa mai la upo le tua a poko le ekalesia e silent ele fa finge why la wa e ka maloloa ku kongu Ava male upo le ise o ke le kuinga ku ya ke ol fo finge e ke overtake le kamalo. Why e ko fo ka ko le fa malo le tua. Mo ka ki anga le upo le le umbrella le tua. Fa me alfa malo le tua. Se o le uno o el fo finge o kamalo. O le uno o el kamalo ke riso o le ao ke riso o le tua le. Praise God, le fa malunga le tua ele mafainga ko breaking ele tua le fa malu o manga kakulanga ele tua ka vai ele tua al poloinga le poloinga le kanongo mo le kula fo le kanongo me e ko fo ya ka ko fo i luma yo le amkanga le unga li mo mo akama eva fa male o pole linga fa ya eva e ke fa nga umarikinga o la fa nga e ke fa nga umarikinga e o wa ilo manga o ilo ko lua o lo ko lua e pule ya ke we Kalo fa ya ka goa. Pule e ka malo ya ke oe fafinge. O melanga kene nga o ka winga i kongole e kalesia. Se kulo wa ko kongole ainga o fatua tua. O le maka ukia kele o nga yonga vaenga nge. Fa mai. O lua le ungali. E fa penge. Alofa o ele ka malo i lo ko lua. Ile fafinge. E pe o nga alofa o ke riso ilanga e kalesia. Alofa. Ka malo alofa. Aoe fo finge ia e usiusikai lo ko lua e pe o nga usiusikai o le ekalesia ia keriso Yesu. Makau kia kele praise the Almighty God. Ka kianga nga le upo le tua ele mawhainga break e tato. Ale karongo mangingo le upo le li fo ma o ko finge silent e ko kongo le ekalesia. Ale o nga koe amal maka upo le ilunga o nga le fa mala mainga o ngisho fa psili. Au ngisho fa vili o lo fa penga on ka oko ai me fa fela kinga ka me fa mafukanga o kinga. O vili a vaila o mafukanga kinga o poko ele ekalesia inga. Au le ekalesia o le aka va ai aka ko e ka maloloa e kinga e fa ngau e poko lo le ekalesia silence le finger o punga le tua. Ele ko ka ukala. Aisha alanga ele overtaking al finge. Baka ukia langa aisha alanga ele ngal paulo le mawar kuspa ia ka va ia me fa pia. Ma ko fa mal mala maika ia kulanga ge. Praise the Lord. Ka ko aku anga I le momoti motion ka upelua. Isi fo ka ko o monga ka winga fo va nga nge yonga ke mal mala male ya. Ai a faina o le ka ngola le upole tua ile kulea. Ale ile kar kongungo ka ko o upule ale tuanga ave o ya korinito ile ko apala ia ke ka ko o la mele o ko la fo mai ai la se kulo o la ma fo anga le o ko ka ki akon ka upo sumar farma le la ia mar foi upule ko lu sumar fiku o se ka su mga kuange o yo perfecta pe mga kuange o ia ile anga ya ke ai fa mai ale o specifico le upola posco o paulo fa mea o mea yo ke kusi aku ya ke o ko o polo inga ia mai le ali.
Ka ua kele. O ila e whape ngaonga e koe whailo mai a te tātou. E kai me prophesy e tangata. E kai me o whai mai tangata se ua whai mai le li i atea. O lo ngā lue mai le nganga pa i o le li i atea. Ai awange ngalo ia ke ka kolpolo inga le li. Wheo i el polo inga le li. Ale o ka kia le o pole tua. Praise God. Ele ma whai ngā whai alofanga mai tātou le tūlea. Ele ma whai o ngā sau ka ngaka whai mai. Se o le perfekanga le o le whai mai o le whapengo a vero ko ruma whai whiau. E la unga i kongo le ekalesia. Ea. Wha mea le tua ia te oi. Uma sau nisi wha mai. Ia ale ngalue ma le anga le tua ia te au le i. Okay. Ngalue le anga le tua ia ke oi wha perfeka mai oi i. Se ka koe mai ka koe o le opoleli. Okay. Le whai mai o le poloa inga linga ia le li. Wha mea silent. Kongo le ekalesia o whela me whalongo ia. Whalongo ia oi pe whalongo ia oi pe whalongo o le opole tua. Ka alofa ia ka koua. Ko kiu kilo. Oi ka ko ke whalongo ia. Whalongo wha perfekanga. Pe whalongo i ka ngaka wha lai ola whale nganga. Pe whalongo i le opole tua. Praise the Almighty God. Kau kia ke lea. Ka kia i o ruma. Mako koe sina kokoa iai. Au ngai la ma vai o nga fe ko nga ia ka ko ma fau ma ka ko kilo fa pe kilo mai fa pe si i lunga fa pe kilo ange fa pe le mangi ngole o poleli o le polo inga mai leli e fa le longa ngi so polo inga ngai le o kausi e isi ka lo fa ia ka ko wa e fa le longa ele nga le paunga ai ko ia lu le ko fa ka u ka po suma fa ke le yo me o la soli e kongo le kalesia nisi o ka konga nisi o loku Kalo fa ia ka ko ala fa balosia ma reinforce se fa fiao. Praise the Almighty God. Why? Folosia I no mal malama. Praise the Lord. Alfa fa kainga ile tua ya o mala ia le ka ko i risiko. Fa mai la ia leo i mo Timoteo al makau kia la lo mo Timoteo. E o mala ia le makau poelua. Fama ia fa pe fo ia makau po luar foi o poiva. Ia fa pe fo i fa fine. Ia la tou teu ia i la tou i ofu e o no mea ma ia le teu ina ia fa matua fa fine. Awane teu ma le ala urufili po le aua po penina po ofu tau tele. A o ngaruenga le lei. O le mea le te tau le fa fine wa taua i la tou o e a me o atua. Whabai, ia o ina le fofine. A ia le tautala o ia. Ma ia usiuska i lama. A wā au te letu ina atu i se fofine ia o au atu. Pe pule i le tane. A ia nofo whaalolongo lama. Praise God. Makau kia ke lea. Mai arfo i upula. Whai posu markasi. Ia a o ina le fafine. A ia le tautala o ia ma ia usiuska inama. A wā o te letu ina atu i se fafine. Ia a o atu. Pe pule i le tane. A ia nofo whaalolongo lama. Praise the Almighty God. Nisi o ngā vaenga longa lua nga. Ele ku inga mai. Inga ia sopo lia el fafinger kulanga o kamaloa. Ka lofa ia ka koua. Makau kia kele. Pea no fatu ia te oi. Ese kai me ki tise gui ai. Pate so mai leo so ele o se upo a. O le upo le tua. O le kuspaia. Le kuspaia nga ke la unga ai. Kuspaia nga ke whaikau ai. Leo foi o ke whaikau ai. Lea foi e whapengau nga o kau inga ai ka kou e le tua. Praise the Lord. Why? O i ka ko ngo foi mai se o ka koe vava ai. Pele o gi mea onga e ange mea ka ko ke whaia i lumo le tua. Lefa peka ko le sua mali. Le sua mali e lumo le tua. Ai peka yange e ngo fola le opoleli. E fale longa ngi sio mea. E o onga i lumo le li. Why? Ai sea. Nanga ngi sio ka ko la ya. Fale longa ka ko falun ka i lumo le tua. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Ya o mala ia le fai bai lola ia le o mtau peton. O le kusi nge ia a Timoteo. Usi le fa fonga. O le upu moni le nei.
A whai nau se atasi le whai vo le pikopo. E mana o ia i le ngaruenga le lei. O le nei e te tau le pikopo ia le mata ula ngaina. O le whai a va i le whawhine e to atasi. O le whai a va i le whawhine e to atasi. Ka ngaka e fia au sia ma whai au. O le whai a va i le whawhine e kua kasi. E le whai mai o le whawhinge, o le whapengaunga, fia au sia le whai au o le whawhinge e whapengaunga. Ngō whokange e le kamaroa e kua kasi. Langa specifica le upo le tua, sa bola tunu pele. E ke fiu e whapasenga, e ke fiu e whukungai. E specific le upo le tua. Ka kia le upo le tua, ka kia le upo le tua. A ka koe mainge, ka koe whukungai, ilisi kuma ka koe baba ilisi ku. O le lau ngai ngā lava ia o le etina o le upo le tua e kokongo le wharisapo, kokongo le ekalesia. O le ekalesia le lau koe whakuia ke oi o le ekalesia i ele whapukonga o kama, whapukonga o kinga, man whapukonga o alo ma whangau. A poko o lola le tino ke riso, kinga, silent. O le makawha ioi ngā le kamalo e whai. O le ngaruenga ngā le kamalo e whai. Ka alofa ia ka koua, wai, o ere kinga, o le uno o laukange, o le kamaloa. Le uno ka malo ke riso, le uno ke riso po le au ke riso le tua. A oso lola o e finge fa ku langa ka malo. Wa e fa ya ku ya ke riso Yesu LS. LS o Yesu. Why overstep? Why ko ilunga le uno ka malo? Why fa le o nga inga ke riso Yesu. Se ku sa pele le la share le upo le tua. Ku sa po e ke fa me ke le la ula unga le upo le li. Ka lofa ia ka ko uska in me o le whai mai leo po le tua. Ai whawhela mafukanga kinga. Ok, mafukanga kinga. Ka ko maila i le kura. Mafukanga kinga. A poko mafukanga kinga e inka bai kuku. A vaila le pala mafukanga o le mafukanga kinga. E a whamalosi le upo le tua whamalosi le kinga i lisi kinga. Ka ui ai le upo le li. Ai se alanga o le poko kinga ngai mafuka inga. Ka rofa ia ka koua. Ia ngā ruenga la ngā alfartua e whai. E whau kua. Ngā ruenga ngā lo mako kua e whai. Whau kua ia i ki ngā la aiki. O ki ngā la aiki ngā i lo suska ia la koukange. Le karango e le upo le tua. O whenga karango mai le upo ngā le tua. Le karango mai le lua. Le awhan maka upo e lua al kuse tito. Praise the Almighty God. A via o lola le kinga. Ma fia la unga ki ngā le upoleli. Ia, o langa ngā luenga la le fai. Whamea. Praise the Lord. Ia whapea foi lo matutua. Ia mio i la tau i le a mio atua. Awange i whaakua upua. Awange i whaapolonga ina i la tau i le wenga. A ia whai ma o ao i mea le lei. Ina ia la tau o atu i whawhine muli, la tau te alolofa atu i a la tau tane, i alolofa atu i a la tau whanau. Ia whautauta i la tau, ia lenga o ia kausi lelei o la tau ainga, ia anga lelei, ia ususka i a la koulama tane. Ina nei upu le angaina, le athionga a le atua. Praise the Almighty God. Ngā ruenga ngā whinge whai. Maka whai oi ngā lo maka kua e whai. Maka whai oi whai ngā whai kua e whai. Whapoko mai i ki ngā. O mai ra i leo ki ngā, sa ura i leo whai kua, sa o mai lo maka kua, e whape ngā o ngā. Ao aku i whinge la iki. Ia i loa lofa i o la koukange. Aisea, langa la whai whakaika i ei la kou. Ka lofa i a ka koua. Ki liva iai le upo le tua mao ka winga le upo le li i mafukanga ki ngā. Kala mele whai mafukanga ki ngā. E su e ale vi inga or ka ngaka. Poko le mafukanga ki ngā ngā le whai ka kala ale mea ngai whai iai. Ka lofa ia ka koua. Koua mase mafukanga ka kalo ai mai mui koi o. O maila ia lea kala ngoa le lako paki sa whai. Ka lofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Le ngā karinga ea kausi ale maruali. Aisea. O ngā lai whai au roko rua koi whai au maui. Ka rofa ia ka koua. Ale mangi ngō le upo le tua le ka kia le upo le li. Praise the Almighty God. Ai koi fōi o le maka upo e kolu. Ka koi o le maka upo e kolu o le kuso le moti moteo. Whamaya o le upo mongi le ngei.
a fai ngau se kasi le fai vole pikopo e manga o ia inga ruenga lelei o le nei e kakau le pikopo ia le maka ule anga inga o le fai a va i le fofinge ko kasi o le a o le fai a va i le fofinge ko kasi i le ale kulea o le ngau a fai ngau se kasi le fai vole pikopo e manga o ia le ngaruenga lelei o le nei e tatau le pikopo ia le matau le ngaina o le fai aba i le fafinge kwa kasi o ai le kalango ia i fa mole o le kalango ka maloa langa o ka maloa e fa penga o nga fai aba ka maloa i le fafinge o ku nga manga o le kalesia le tua e ngofor ka maloa i le fafinge e le ngofor fafinge i le fafinge Kalo fai a kako, ele fai poi por fafinge ele fafinge, ele fai poi por kamalo ele kamalo le ekalesia nga le atua. Ai fa penga nga fa ya. O le fai mai ya e mana o e man va. O le a vai nga se kasi le fai ba o le epikopo e manga o ia ile nga luenga le. O le nei e kakau le epikopo ia le maka ule angainga. Ia o le fai ava i le fofinge ko kasi a pese ka pese me nga ese kuaku le ali si me ke manga ko mai ai o le ngo fokange i ka malo ai ko kasi i ku ai me nga ko kongu ai ka pese i le me le fa mol ai a pese ko so ange i la lo fa mol o i ke manga ko kusi la lo li si fa popo o ia fa lo be pe manga i la fa lo okay. O le ngei, e kakau le pikopo, ia le makau le angainga, o le fai ava, e le fofinge kwa kasi, ia malefo ia, e ngofokange le kamalo e kwa kasi. Le ai, ke la ngonga afa o popolo le mea ngai ngau, le mea la ngai ka o le makau i le tua. Le au o mea ama kakau le mea ua whapenga o ka ki ai le upo le li. Ka lofa ia ka koua, praise the almighty God. Nai ko fisini la ia le o ame o le o ka winga ia o kuspai. Ka lo fa ia ka ko o I kongu ala le ai ko e au ia le fa malo se lo sang kwa ngai. I le tula ka o kele le fa maulalo tato loto I lumo le tua. Ngisho ka ko fa nga ka I o nga maulalo ka ko loko. Wai o nga fo o kilo le manguia o mo mercado le me ka o le fa fea. Manga ia me ka o le malwali ya. Manga ia bol me fa le kausia le kalesia manga ia kele manga ia or kama fo ile le abakur fa alo ya ke oi ma fa langi oi o se malor so ifua ila o le ala fa langi mo le fa finge fa fe au fa mo malor so ifua ila usunga il fa fe nga ka ro fa ya ka ko o ma kwa papi o pa a ko ma nga sa bo ma lor so ifua ya te oe la ususunga il fa fe nga ala ke fa langi il fa finge ai le isa susunga ya ve fa finge ka lo fa ya ka ko ma lor so ifua pasta ke il fa sa bo ke il fa ma lor so ifua pasta ma mai il fa tua hallelujah praise the almighty God ka lo fa ya ka ko get right with God praise the Lord o male fa mai ale upoleli o le upu mongi le ngei, a whai ngau se kasi le whai o le pikopo, e manga o oi e ngaluenga le lei. O le nei, e te tau le pikopo, ia le mtau le ngaina, o le whai a wha i le whinga ko kasi. Klinka tale upo le li, e specifika, e whasingo le arka maroa. Anga wha pe whai mai le upo le tua, e wha pe ngā o ngā kawa vai mai ai, o le kamaroa ma le whawhinge. Ai le mai mawala se kaimi ka kou, e wha pe, okay, feel free ka kou, o aku ma o ko fo finge fa penga nga o e fa fiau na nga ele ia se me o fa penga o nga ka ki ai fo finge ele ma fai o nga la nga inga le o pole tua ka lo fa ya ka ko a poko o ko kongo le kalesia le ka ngo ba ia o I le ko ka ki ai ma ko fa penga o ko elu ka winga ai oi ma ko kilo oi le nga ki nga o ka ko loko la nga le fai kongo loko nga ke ia ai mangui alo loko pe o nga fola le upo le tua ai ko fisili la e fa fela la le mangui alo loko le la uma al kingale
O la menga manguia lo loko. Manguia lo loko lo fa longo le upu. Okay. Manguia lo loko le upu. Al sini. Fa mai le upu le tua. E fa kanga ele tua nga kula il finge la unga le upu le tua kongo le ekalesia. E alanga le manguia. Al sini. E fa kanga ele tua nga kula fa finge la unga le upu le tua I kongo le ekalesia. Ko fa longo le upu ngei me ka le ekalesia. Kula e la unga le upu ko kongo le ekalesia o le ekalesia o ai ele fa kongo kama ele fa kongo kinga o ai me fa kongo walo mafanga o kele o kala ngo ki se mafanga skinga I mafanga kinga o lo kala ngo ki kongo le ekalesia a poko le ekalesia fa mele upo le tua ele fa finge pe a poko le ekalesia e fa kanga ele tua a faila e fa kanga ele tua ka o mai la po feo kongo e fa kanga ele tua Oi, ja? We vliegen hier naar honger van Jezus ook met koude koe nou zo. We vliegen kan gewoon met melden. En kijk me lang kort komen je Jezus, kijk me verder kort komen je Jezus level. Maar ik kom maar. En les email maar ngale nga hof vinge lauma. Je kan gewoon wipe en van bij Jezus we lauma. Praise the Almighty God. Kako tato asiasi le upole tua. Luka e valu, maka upo e kolu. Oh sorry. Luka e rosu malvar, foi upo sfunu. Kako aku mo inga ya luka. Inga kako fasolo I lola iele ya yoange lu sfunu. Luka e rosu malvar. Alonga foi upo e. Foi upo sfunu. O Maria foi le makatala. Ma yoanga, ma Maria le tina o Yakopo, ma ilato umasa ya te ilato, o ilato ia, o na fa matala mai ya te ia mea ile au aposkolo. Wala ko mga kui foi, ia la ko upu e peisia I se kalangoanga. Tori se fa uka ia. Ua fa pe atu. E te tau ana tu ua atu, tu ina atu o le atali o le tangata I lima o tangata angsala. Ma ia whaasaka roinga, ma koe ku mai a soi konu. O ngā lako mga kua I lea I langa wheka lainga. Wa lako koe fo I mai ngai le kunga mau. O ngā lako wha makala mai lea ia mea uma I le koa se fulu, ma le koa kasi a koa ma I lako uma. O le fo I upo I iwa lenga o whai tau ina atu. Wa la toi fo I mai nai le tunga mau. Ona la tou fa matala mai lea o ia mea ua matala mai ia mea uma ile ko se fulu ma ko kasi a to mai la tou uma ola ngau mai e fa bakala ka ko ola I anga ile bakau pula le lusful o le tusira yone lusful o tusio yone lo namta upe sumar fitu Via le tua. Ua fetala yatu Yesu ia te ia. Awa te tango mai ia te au. Awa o tele I alua e lava I lo utama. A ia e alu I o uso ma fai yatu ia I lato. O te alu wa e I lo utama. Ma lo tama. Ua alu atu Maria le makatala. Ua whailo atu I le au so. Ua iloa ia ele ali. Ua fetalai mai foi e ia o ia mea ia te ia. Ole makau kia leo le mele fai mai. Ua fetalai atu Yesu ia te ia. Awai te tango mai ia te au. Awa o tele ia lua e lava I lo utama. A ia e alu ia uso ma fai yatu ia te ilatou. O te alu wa e ilo utama. Malo utama. O lo watua. Malo watua. O le upole li la fai anga iai. Ma fai yatu ia te ilatou. Alu e kau ia ke ilako. Fai yaku ia te ilatou. Ele fai mai le upole li. Alu aku e la unga ia ke ilako. Alu e la unga
ai makau ia le kusi le Isaia ma le foi upu le maka upu le malonga foi upu le amaku le makua le ma halu la ia le launga ia ke lako le ai le fai ku fa penga Yesu ale fai ai ka lo fai ka go wa ele ia se ngol me ale ka ki anga I anga ile ku foi la le e ma fai ele kinga o nga alwe a kala ile upu le li alwe ka o fe awa le tua melanga o le fa kau ia Maria alwe fa iloa alwe kau ia uso kau ma fa iloa ku ia ke lako ngala kula ia le o ngai fa makala ia ke lako me ia nga fe kala mai Yesu o la alwe kau nga yo ma fa iloa ku ia ke lako ma kau kia nga e o ngalo ia te oi ele yo ile time e fa penga o nga fanga o ile ekalesia mal me nga fa penga o nga operator ia le ekalesia o le moment nga fa penga o nga lua inga le ekalesia o le kaimi nga fio ma yele nga pa I o le li ka lo fa ia ka ko wa ma fa penga lo nga a makalola ia le nga folau ia le ekalesia le tua o le ekalesia le li praise the Almighty God au ka ko le ka ko ke pa kaula ia ga yo fa ko nga le li alu e fa ia ku ia alu e fa ia ke la ko nga umala ia le nga alu ka specificar fe au nga alu ka a faila e alu ki nga alu ka la il fe au le li ka la ia nga yo fa nga le openea fa le openea fa ia le ka mo ver ku ku mo le au wala e ka o e ka u fe au le li ele o se e ka le sial me nga o le ka la ngoi fafo le me lo ia o e le lolo ma e o la fa o la inga la fe o ai solo fa pe ele o ke me specific e poco e me ka o le ekalesia ka lo fa ia ka ko o le upo le tua e specific pe a poco le ekalesia a o le fai bala vai o kinga a ka la I finga lo le tua ka o fe au le li e o fo ile lunga I ka o fe au le li ki li bar fe au le li wai la ngai lo kala ngoi lu mo se ekalesia ele ase se senga lunga I mar ku o le awala ka lo fa ia ka ko wa Marco foi lo pene ya mar que ku ile fai ku ko e shele upo le tua lo fa fenga luenga ka lo fa ia ka ko lo ai nga she ele upo le li ka ko lo ai nga ka lo fa ia ka ko ai a poco lo le ekalesia silent lo ngar fingi le kinga silent ngar kinga why specific upo le tua fa perfecanga ma fai kinga fa perfecanga nganga ese kinga nganga ese mafukanga kakalo kinga mafukanga kakalo faya onga za ka le fa ngau ka lo fa ia ka ko wa ai a o lo la ngai ngole upo le tua I lungo le pule la wa sa fa ile ekalesia le ai wai ka ko ke fa kai ia Paula White fa kai ka ko ia Joyce Meyer fa kai ka ko ia Gloria Austin Asia wai fa kai meka churches ke kele ka lo fa ia ka ko wa wai ke pakaula ia la ko fa pe ola meka churches o la ko ngai la fa lo e is foi fe la fa lo ia church maya mangui ola ko lo ko nga mai lo la unga church maya la unga ko lo ka lo fa ia ka ko wa wai alu esa ili la unga solo lunga ni YouTube mo ambolo ku kele la yo a foi o ele cancel le tua wai la ngoi la ko foi against le upo le li o la ko foi e fai mangaku nga le upo le tua la ko nga ale se ka ko kele go mai ka ko kilo le point of view le tua ma se ko fisili fo ka ko pele o mea e ange o le ka ko ke foi o nga ilu mo le tua ka lo foi ka ko o ia wa ka ko fa longo I ka la foi fi aula yo asia la ngai papa ko yo la ko forsa e ke le papi la ko ai fa mo foi fe au makau ki o lolangi ka lo fa ia ka ko fa longo le upu foi fe au makau ki a lolangi a fai ongi fai fe au makau ki a le tua o le mama anga ka le upu le li fa le longa sa bo le tunu pele ka lo fa ia ka ko na langa ho ia te tato ke pakaula I va nga ne ka ko mai le upu le li ale fa mai ia langa le la unga choice mai mangui ai lo loto le la unga Paula White la mangui ai lo loto le la unga Gloria Austin mangui ai lo loto o la ko nga pastors o la ko nga eventinga me ka o first lady
Ale wo ko mala Samoa fa me first lady e Samoa ka lo fa ya ka ko le ai fa fe au malong fa tua le sunga fa fe nga malong fa tua ka lo fa ya ka ko wa awa ka ko mulmuri ka i moa o nga o loku ke kele ia le ka ko ke fa me fa longo ia. Praise the Almighty God of ele o poletua. Where is the counsel of God? Failure nga lua nga pa yo le. Failure le man no toto Yesu, ele ngata man no toto le fe nga fo, ai fa ma manga le koko le fe nga fa ba o failure. O failure le authority nga ko nga ma yele. Where is it? Like yo fo le o pole li fa ma wa avea me o nga fa ma me so mali. O nga luenga al pauliuli wa avea nga luenga al malmalama. Ka lo fa ya ka ko, mo fa penga nga fa fe la sa yu mai me oba. Al fa malu le li e ku malele fa malu le li. Fa me ya wa malmalama ngi sho ka ko. O le ulu ai o ki nga orang kangi. O le ulu o kangi o keriso, o le ulu o keriso o le tua. Ele ma fai o nga ko se mai ile ka le sia mai ya o nga ku spaia. Awa onga le tua o polo inga le tua o fa penga o ko inga mai le tua e a o ka winga ko kongo le ekalesia e lema fai onga ko ya sipa ese mai le ekalesia ka lo fai ka goa e fa penga o ka ko ke pa kaula ka ko fai me va vai fai me fa longo ya ke ai lo ki kele la yo po le tua ka lo fai ka goa. Praise the Almighty God. Hallelujah. Yang au mala ile fa me ale opole e fa me le si va nga me ale finga Samaria nga ola nga luenga finga Samaria nga foi. Praise the Almighty God. Oh yeah young and ka po va ola nga luenga Samaria le nga foi. Le finga la Samaria le finga ku vai. Ola nga luenga la nga ko kelo ngisi si i mal finga nga. Ya la nga finga nga me la nga le nga la nga ko le kalesia fesili. O Samaria, o se ekalesia. Kalo fo ya ka ko nga ka mo el fingele malu ko le ekalesia. Nga fa ko nga Yesu e le la nga ko le sunako. Nga fa ko nga Yesu e le la nga ko le malmal. O fe nga ka mo el fingele. Kalo fo ya ka ko wa praise the Almighty God. Hallelujah. Ka upe fa tu sio yonde. Me ale upoleli. Tau pe far tu yon. Praise God. Tau pe far tu yon. A lona foi upu e. Luas fun malvado. Praise God. O yai oe luas fun malvado. Deu mago. Ona tu ule ele fa finde o lana vai. Ai alu watu ile ai. Wafai atu itangata. Inao maia. Inava ai ile tangata. Wana taua maia te au. O mea umalava ua oufaya. Pele ore ke riso elea. Ona lato o ilea itua ole ai. Ua mai ia te ia. Praise God. Makau kia kele. Umar kana nga Yesu umar fingela. Ngola ile ke me ko mai ile ale au so opola wa poskolo. Yang kangola ile fingel mesa wa ku manga ia ole me ku ile vai. Ka kia nga ai alu male akoyo. Fen ka bo nga o ile ngu. Arwa kula ia le makau alanga ile ngu o mai nga o se falongo. Mas eu ko vai, mas eu ko mai mo se vai porque risolea. Kalo fa ya ka ko wa acha langa we yo ka winga uma mai mea o lo fa penga nga i lo wo langa o mea uma lo ya kia o fa i lo mai uma ka nga lea ele ya se nga luenga fingele nga fai mal nga luenga fa fingele nga fai ku nga mau ku kusalele nga luenga fingele nga fai o le kala ele o se la uma kala fa fingele langa lu kala Lea se ngol menga ma oil finger yes ala kala ile upoleli. O oile se kulo wa ka ko fa kainga ka ko le wa fa ola ngai. E ke ka ngu oilo ngu sabo. Ngai alura ia le oil tina e kui oilo ngu. Mai ka wala ngai e nga le upoleli o mai ya ke riso Yesu o mai ya Yesu o ia nga wo suia wo langa o mai ya Yesu. Dai ke fa penga
Kala il fina ngalo leli, kala il fa orkanga le tua. Ala ke kau longo yai, e olo ka waso fa le nganga. Kalo fa ya kako, ele o se ekalesia mele ke kuai, ole ngu o Samaria, ele o se ekalesia. E ese meka ole ngu, ese meka ole ekalesia. Ole ekalesia, ko saule mal maanga ole upu ekalesia. Wa vai ese ina mai ele tua mai le lalangi o kangaka ie o mai ea e serve le tua au mai le tua ifo ile tua kua ile tua o ila ko fanga fo winga ya Keriso Yesu kangaka ole ekalesia fa ka winga man no toto le li faula me anga ka ole ekalesia o lo fa penga avea ele ngaka ole pouku ole lango ale upumongi. Praise the Almighty God. Me ale ka ole ekalesia ole condition na le ekalesia e ola fa pa yenga e ola makau ile tua e ola anga ile li wai langa pa ia le tua e le ulangia le tua o le langa e ola ikanga ko le ekalesia kalofa ia ka koa e le ko nga ekalesia fo ile e ula fa feau ingu pia fa feau te pelo fa feau o le ulo ko o pinko o le ulo ko fa la ko so ele se ekalesia nga le tua. Ole ekalesia le tua o ese me makumanga lolangi. Menga ka ole ekalesia le tua. Olo ka ngapa le upumongi leli. Olo ola le upumongi leli. Wa fa vai lo la ko ola ya Keriso Yesu. E malama ku langa o Yesu. Lo la ko olanga. Wai langa ole tino le Keriso. Ole fa vai o Keriso. Ole makul mango o Keriso. Ole ao ole ekalesia o Keriso. O mea uma e pa kingo ya Keriso Yesu e o yo la ko kingo le kingo o mar kingo au o le malu e fa penga nga fi o ila nga o le tua. Praise the Almighty God. O ai se wa ya Keriso Yesu fa mea fa uka me o ma vai me kuai ai fa uta o fa a fo wina me uma ai alu o continuation o process o le olanga o tatou e ola fa pa inga le luas furfai kula continuation o process nga. Aoi ngalua inga le fatua tua. At the same time, ole ngalua inga fo ile nganga le tua. E kausi mea le tua. Mesinga le tua. Wa mesinga le tua. Le upoleli. Praise the Almighty God. Kalo fa ya kakoua. Ya o kakoua alu fa soro ako. Ese akar kongunga le tua kasi. Kalo fa ya kakoua. A fa male upoleli. Le kwa kango mem ka po sumber fan mo ko ni to fa mea. Pamer fa upa ko sumber fiku fa mai a fa e mga kuanga se kasi o yo perfecta pe fa penga mga kuanga se kasi fa mai o ia o ia ile nganga. O meu ke kusia kwa ya te o to le upula la poskolo le fa mga kume ya te tato e o ia la wa fia fe ka usanga kalunga ya kusia inga kusi le abe yo ai au mai ya te tato le alava ka kala mo le upole li ya ke ka ko le alava ngalua le upole tua ya te tato o le alava ya au mai ya le warning o le upole li ya te tato le mea on ka ko faia pola pui ele kalesia le upumongi ele li. Praise God. Ngalua inga yo tato wola le upumongi ele tua. Kalo fa ya ka koua umarola ile ko kilo e fa mea o polo inga ia mai le li. Ile ale kule a finga silent kongo le kalesia in church silent. Silent. O tele tu ina tu se finga fa penga nga pula ilangangi. No, why o fa malwo le tua? Why? Ele ma fa ele finga nga overflowing le authority nga ku inga ile tua ilungo ka malo. Kano fa ya ka ko o ila ko fsilia ila e hampolo ilumo le tua. E ko alo loko ma fa maula lo loto mai hampolo ilumo le li. Fa mai kala ngi so ngi kinga e ole fo ya ki ole fa borki a kongo le e confia o. O yo lo confia o e ke kula ila unga le upo le tua. O le fa fiao. Kalo fa ya ka ko wa. Ale fa mai ale upo le tua. E o ya ke o ti akono. Ia le maka ule anga inga lo a inga. Kalofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Mela le koe au ka winga le upoleli. Au ale vave fa au winga kangaka. Ole sawa ole kangaka I fa au iere kofi. Sawa ole kangaka I fa au iere kofi. Ai mambale upoleli. Ele se fa ko aloku. Ele se fa ko aloku. Nye ke wa pa ule ale mai le arki Apollo. Ele se fa ko aloku. Au le ma fa yo nga o aku. Lala nga ke la unga ile upole tua ke le mal malama ile upole ni. Lala nga ke o ile upole tua ke le mal malama I me lo kalongo ma ile upole tua.
Kalo fa ya ka ko o mo lo vai ngai pi o lo ka mo ke ia sai step so lo fa pe a. Pe ka vai sai step o le wing sao sao a vo le ngau ngau e fi alu squat. Praise the Almighty God. Mara waku ale furu sa o kuanga al vai kwan me la mo wai kami ro. Kasi ale kami. Ngar ki Apollo e kami. Kalo fa ya ka ko wa. Praise God. Ale wing on from kalanga. Ko fo I ma ka ko le upo le tua. Ai ko sawa ko lu ka wing ai oi. O le feme ke uska ia. Le upo vai fe au po le upo le tua. Le kar ko ngunga le loko ngai ke ai por kar ko ngunga wa ko inga mai le tua. Feo ia. Fel me kar ko ngoi. Le peva perfekanga. Po le upo le li. Praise the Almighty God. Langa judge uma me uma. Wa fo pe yo ka ko lo judge uma me uma ka ko yo in maka upo suman fa mo mot. Le mo mo ko nito. Fa pe inga ko lo. Fa ma le upo le tua ile tu langa fa mon. Ia ka ko le upo le tua ka ko wasi le upo le li ma fa pe nga ka ko fa ka ma le fionga le tua. Pe fa ma le upo tama. Sio tatou tama ele ngata o ile langi ya o ia fio so se mea. Praise the Almighty God. Hallelujah. Hallelujah. Fa mai la ia le upo le li. Ai a fire perfecta ne umma. Ole so so la kiki mai la. Fa mai a fai e kaukala se tasiri nganga ese. Ia kaukala se ko lua po se ko lua nga kai. Ma ia fea wai. Ma ia fa makala ese tasi. Le karango e me ka o nganga ese. Nga umalola ia lea. Ko e fa solo mai lola ia le ilalo. Ai a fai e le ai se na te fa matalaina. A wale tautala o ia ile ekalesia. Ai a kaukala o ia ia te ia maletua. Praise God. Ta ua te le a. Ia fea wai. Kokolu. Ngaka ia inga. Ko lua por kokolu. Ngaka ia inga. Ila ko e whapengau kaukala inga ngai sese. Ai ia kaukala fea wai. Uma kaukala lisi, kaukala lisi, kaukala lisi. Arkai mele kaukala ka ngaka lea ale whamai ia ia se whamakala. Whamakala upu. Interpreter. Kaukala ka ngaka le interpret. Kaukala ka ngaka le interpret. Kaukala ka ngaka le interpret. A vai mai ele ese fale li upu. Ia so mai ele au so e mai a ngungu kongo le kalesia. Ai kawanga o e male tua kaukalanga o e anga ile tua lo inga ai ngungu kongo lo. O lo mafau fau na kaukala ile li mai memo ya o inga. Awe kele o kele ilunga. Awe ke fa longor kala le foi au le foi mai. Ka ko nganga ese se makwa kaukala ilunga ka ko vivi ile nganga ese. Awe ke fa longor foi au fa longor le upo le tua. Praise God. Ka awe kele. Fa longo le upoleli. Fa mai le upole tua. So le pastor le fa mai le upoleli. Fa mai kaua ngar ko ruan ko konu. O le asa fa kau le mele. Les fa kau la usunga fa fenga ngal mele. O le ke fa mai le kale si nganga ese. Ale fa mai le upole tua ya ma ko kau ngar ko ruan ko konu. A fa wa ya yes fa mkala. Ale ya silent ma ko ko le kale si. Kaua ma ko male o ya nga ke fa mai ma ko ke o male a ko ru. Ka ro fa ya ka ko wa. O les fa kau la usunga mele. Praise the Almighty God. Karo fa ya ka ko wa. O malola ia le fa mai. Ai ale ai se na te fa matalaina. A warta utala o ia le kalesia. Ai a kaukala o ia ke ia maletua. Ia kaukala perfecta ko lua. Pe totolu. Ma ia fa masinoina enisi. Praise God. Kaukala nge perfecta ko lua po se kokolu. A ia fa masinoina enisi. Charge elisi vaenga. Kwa pe inga charge. Charge le upo le tua. Fa msingo le upo le li. Va ai penga kasi ma le upo le tua. Kele mo meka o perfecta pelo. Kele meka o luko fe ai. La wo mai kai mirnge. Ale wo ye kai mirnge. Oi la ko ele a lofa mongi le la fuma moi. Ka lofa ia ka ko wa. Fa ke ka ko le tuna. Onga ka ko maka upo le kalango ile kupao kinga. Ai mafua uma me ange me uma onga pio pao fe au le ka usio le upo le tua. Le ola le upo le li.
Le o ngal makau kia o fai longa le ka kia il fai fe au ai le uska i le upo le tua. Le o ngal ka o fai fe au ko inga pe ka o apostolo pe ka o fai evangelia pe ka o perfeka pe ka o fai fe au pe ka o ki a kongo pole au ai le o kausi le upo le tua. Le o ngal fai longa kele mai o master kuspaia o le doctor kuspaia ai le uska i ngai ba ngalo upo le. Kalo fa ya kako au ngalo ya kako o polo inga ia au mai kongo le kalesia o yo le polo inga le mankua kako o ia o ko felfang ngal pawa ngal polo inga ke mankua pawa ngal polo inga ke kausia ai fa vea ia polo inga o ipo kako o lo makao por sfurwa inga kailo inga a ho sasa ai fa fei. Praise the Almighty God. Ai fa vea commandments ia leli. What about this? Ai fa fe polo inga nge. O kausi ka ko nge polo inga le ai o le ngau ya ka ko. Ia polo inga nge. Ele uska e ngi sio ka ko I polo inga nge. Au polo inga au mai kongo le kalesia. Why? Le alme lenga le uska e ka ko. La nga ya ka winga kongo ko roku. La fa kanga ki nga yo la unga le upoleli. Ngi sio ka ko unga o fa penga o fa fe au e fa finge. Ka lo fa ya ka ko. Ngai ko ke fa kanga a mea le o ka winga le upole tua le kalango me le upole li inga ia fa penga nga ola ma ka ko ile tua o la fa me fa longa le li oi asisi mai o ka ko lima fa me ka ko ya lo fa ile tua no ka lo fa ya ka ko wa me tanga ta lo fa mongi ile tua si la fia ile tua na tanga. Praise God. A lo fa ile tua fa pe io nga lo fa ile tua ale kalango le upole li a lo fa ya ka ko wa a ya ka mo ya o polo inga le li e fa mo ya alofa o le alofa ia ka ko ferfangi lo ka ko ele la langi o ka ko so mongi pe a fa ia ka ko ke ferfangi ka alofa ia ka ko wa e o pole tua ale ngau polo inga le ya te tato wa ka ko ke ia ko fa ka wa nga o fia ka usanga o e fa ka wa fia ka usanga nga ke fola wa ilunga fia ka usanga wa kaluanga wa ko ngisu wa ko lus fu ka usanga ka lo fa loinga ko lus fu ka usanga ngisi lima ka usanga ngisi o la fa fe au level fe au malolo isi fe au malolo sangi lolo pingsionge e malolo ka lo fa ya ka ko ma wa ta wai o fe au malolo ale o pole li fa ko akau kawa o ka ko se vai pe o le aso fa manga vai nga ele tu o ka ko ngalwenga ia o le wa e alu sistema lalangi ma wa fa mai a wa sengi lo pension e wa ka wai o fa fe au malolo ka lo fa ya ka ko e nga ka ingar ko au lo ku me ka o fa fe au malolo au ngalwenga le tu o mare ka le si ale tu ele se me ka o fa fe au malolo. Praise the Almighty God. Ya nga mala ile fa mai por foi fe au malolo la me wolinga e malolo wale ko fia ka usanga ka lunga e ngalue ka lo fa ya ka ko e ngai ke fa long ka ile upoleli. Praise the Lord. Au leha ngala lo ko isi ngala nga o isi e fa penga nga lo fia o fole o la ileli ngisi o la ngala se kulo fia ka usanga o lo ko la ngala mafua maisia nga upolo inga le tua ele mun ka ile upoleli ka lo fa ya ka ko wa ko sa le ku pa o kinga tina fa ile nga luenga pe nga luenga finge Samaria ka mo e alo ka u fe awoleli ki li va fe awole tua kala mo yo alu ke fa nga luenga se ale upoleli inga o inga tina yes nga lue inga ya inga afa aku se kala jesi ayu a pasta. No, accordingly to the word of God, I am not a pastor. I fear God. Praise the Almighty God. Are you a pastor? Oh, I'm a pastor. Ele me ka ngi pastor tesi como le upoleli. Ka lo fa ya ka ko, o pastor ka ba lo pastor mo. Ka lo fa ya ka ko tina hapolo tato loto. Hapolo tato loto. Kusa pe fa ku aku I al fa fe au por posio ko ru posio wali I se kulo ia ke oi fa mai au ke fa longo le ai fa longo I le tua hapol oi mai klili wange rebuke lo ko ru. Fear God. Hallelujah. Fear the Almighty God. Husband, fear the Lord. Praise God. Asia o ele ke fia manga e kalile le ia unga ruanga I lumo le tua. O ele ke fia manga o ke ku ke fa fia ile li.
O wala ka ko ke fai ai ngai o ka ko ko fa fi le tu e uska ile upo le li. Pamaya. Inga ia fa pe nga fa pe ia fa mama ingo ka ko loto. Inga ua fa pe nga ka ko nga wa ile upo moni le tua. E ka kalingia el apostolo Peter. Humble, submit to the word of truth. And purify yo tato loto. Praise God. Te loa, ese man matango fia mo mertangata, nga te loa hampo ni lumo le tua. Nga te loa mga ia. Ka lofa ia ka ko fia ngiso foi fea se kulo ua a. Ko fia ngiso foi fea o lai pi o pa solo ko kongo nga luenga le tua. Fa mai le upole li e kasi ko lua, fa mai is foi fea o kai lua ko lua is foi fea. Ele nga kai lua ko lua is foi fea, au is foi fea e ngupia la ko fanga. Ale fa mai le upole li il fanga o foi fea o me au nga o la fanga o foi fea. Ka lofa ia ka ko wa. Ele nga ka nga ai ko ke pa ka ura ia nga ile tua. Se fa au ka ele mai o me wa. E fa le longa le mai fa le nga le wala ve ele ka le sia le kai mingi. A ke vai akular kai me fai mai ele ka lar kai kai se kulo wa. Se ku ia la longa kai kai. Ai fai mai le upor kai kai. Ja vai fo finga ia nga o mai la unga. Ja vai fo finga ia nga aku yo. Ai ese ale mele ka ngo le upor le tua. Ele foi mai le upor le tua nga ku fo finga la unga yo, aku la unga yo. Ka lo fa ia ka ko. Ele o aku la unga no mo se ka le sia. Ale upole le specific ale upole tua ko kongo le ekalesia e fa penga nga silent ele fo finge ko kongo le ekalesia karo fa ya ka koa. Praise the Almighty God. A wale ko fa mal mal mai ngai lo ngai ku che a fa perfect angel kinga vi ale tua fa perfect angel nga ese yes and make sure ya e yes fa li upu a fai foi o ertina ke fa li upu e nga luele tua ya ke o pole nga ole tua ya che o e ke mal malamba nga ese la fai ya nga fa li o nga lue inga le nga ole tua ile tuna kalo foi ya ka ko a specifically upu le tua but when it comes down ile tu ole la unga ertina to tono le kalesia e no hapoli nga kwa koloko e o ya ke o ertina o fai mai wo ngofol fai feau wo ngofol e kalesia po nga ke fai mai lo nga luele tua ilo loto o fai feau ko sau e ko kikilo le upole li ko fai kaule le upole tua wai langa kele ko nga le o fa lo mo ka ko ai fai mai au nga lo ya ke ka ko lo se me fai ka ya sa ka nga ave ba nge lo mal malapa au nga o ka ko wo foi ka lo fa ya ka ko wa e fale longe ke lo fa peka ko nga luele o le tua langa o le tua nga lue accordingly to thy word. Praise the Almighty God. Alfa fkaile o tato ilo tato matua ni yatama hallelujah. Praise the Almighty God. Tina kala irfina nga lo le tua yes ile farfe nga luenga le upo le tua yes mafkanga kinga e fa penga onga kaukakala le upo le li ma fa penga o fa so le upo le tua e kinga alone yes poko poko le kalesia a kofa fa fe au kinga e alwe la unga no ko le liu mai o kinga fa sa o fa fe au o ertina we fa longo o ertina ke lo haboli lu mo le tua o ertina ke fa penga ke amanga ia lo watua e ke alofa i lo watua ko se vali mai o ila lo mai fa ya ko foi feau pastor get right with God why e kala ngole upoleli praise the Lord alfa fkanga ile tua pokpoko le kalesia women silent ele overthrow oil authority ele tua ku ingatu tamalo al kala inga yo finanga le shopping center open air outreach ele o se ekalesia le mele poko o le ale fai va le ngaluanga o ko le fai o ele wa e makala o makafa le nga ke reach out aku ya ila ko le lo fa le nga o la ngaluanga le fai nga saving the lost praise God o le ngaluanga nga ila ko nga fai nga to save the lost praise God ele o le au mai ele o ku ilunga ela o ko le ekalesia a fai e chol Austin malako fai e lako a fai e choice maya fai e lako why e falon kai o pole tua
A oe wa whalongo le upoleli. Hapol kako wai. E makaukia le lofo le tua ya te oe ma. Praise the Lord. Alfa fkainga i le tua a. Ya ako whainga oe e whai au fo mei ke alwe ke la unga le upole tua. Ta ua tele wha mau lalo lo loto. Mai whatu le whai au. E leo se whai vana oe whai. Pasta uska i le upole tua. Ai le uska i le upole li i. O le aku la i a uma waru e se mai. Ka lofa ia ka kou. E ke fia ole ke fia whawhia i le tua. A wakua il whai au e le uska i al whai au. Praise God. Kula i o ilunga mai alu ke whawhia i le tua. Praise the Lord. Pea no whatu ia te oi. Se tu lo ua Ke longo fia wa eita. Wa ele fia. Nanga ngai whai kongo le kou loku. Au le upo le tua. Wai e ka kou mea uma ilunga le balance. Accordingly to the word of God. Not accordingly to the word of your pastor. Praise God. Ke longo fia whai au e makau i le tua. E murmur ka i le upo le li. Ele fuangi mea nga whapenga o ngā whai kongo loku. Ka lofa ia ka koua. Whale longa. Sa bole atunu pele. Praise the Almighty God. Ea pule la ia le oe peke le fia. Pule oe peke whangongoa. Pule oe peke ika. Pule oe peke lau vale. Alfisili. O oes ka ngaka whaolainga. A whai oe ka ngaka whaolainga ngā ke lau vale. Salmo ilu mo le tua. Praise God. Ka ua kene. A whai lau ngai ke ika. A oe ka ngaka whaolainga. Ko saule upo le tua. Seek the counsel of the Lord. Praise the Almighty God. Why? Because the word of God has spoken. We have to get right with God. We have to. Why? Olo saili oia. Olo kapengainga eia. Nanga ekalesia. Ia le ese ponga o le ekalesia. Le ese ila. Le ese mangungumi. Wala kalkai me ola sikia ile li nanga ekalesia. Wo o mai. Walaka yo ngai kula, walaka yo ngaso. Ka penga ka ko ya moska ko bango. Awanga ngalo ya ke ka ko le upoleli inga ya lafo. Fa maya, e o mai le aso e o mai e la to fa mai le ali. Ma ko ke le fa perfeka nge e lo swafa. Le ali ma ko ke le fa eva venga ma ka ki e lo swafa. Ma ko ke le kukuli ya ke mongi lo swafa, ma ko ke le fa malolo e ma i lo swafa. Fa mai le upoleli. O ese ia mai aki au o ko o e whai le amioleanga o ke le iloa o tō. Waku ia ni meo lo kau whai ere kau whai kangi a we ma le lili wau ngifo. Praise God. Ai whamea le upo le li iria. Le au aunga le lei mar whamaunga. Le au aunga le lei ie mar whamaoni. Ulu whale mai a oi le oli o lo wali. Praise the Almighty God. Ma kau kia ke le asa a bone tunupe. Vai pe le ungi mea i o lai o ngai lumo le tua. A whai o ngai lumo le li. Ki ngeia, la foinga, a whai ele ai, kura i oi lunga mai ti pate se mai ai. Alwe sa ili se ngaluenga o lo whapenga o ngaola e makakau i le tua, anga i le tua uska i le upo le tua, e le o la aunga ingi ki ngai kongo le e kalesia. Praise God. Whale longa, wai, langa le polo inga mai le tua. O whele ka ki ai. Alwe koi whai kau nka upo la mo moko i nitom ka upo sumar wha. Alwe koi whai kau. O lola i e lo whai kau tolus fumar fitu. Le whai upo nga. E makau kia la i le meo lo ka kia ngā mi ia tama ia whaia mea o malawa male a saungia le leiman matango fia i fia i lungo le tua. Wai langa o le tua e leo se tua whaso e sa. Ngai ka kia umai kukongo le maka upunga. Alfa whakainga tato wani. Sa mo le tunu pele. O le a, o le koe kau longo ngā ia o le whamalosi fo ngā o ngei maenga ia por ngei fo i kula. Ia por ngei fo i le fiafi. Vi ia le tua. Praise the Lord. Alfa taile lo tato watua e whakau fo e le maka upu. Specifica le upo le tua. Tina, tono le kalesia, e silent le tina. E le au mai e le tua inga e whapenga overthrow e whawhinge lea. Le authority i lunga o tamaloa. Ai whai mai pe pascal finge, e le whai whi au se whawhinge. Ka lofa ia ka goua. E ma whai onga perfectal finge. Ma whai onga, kaukala i nganga i se ese. Al whai au. Le ai, aposkolo, le ai, whai mangelia, ka lofa ia ka kou, le ai. Praise the Almighty God. Why submit le tua? Why humble le tua? Why get right with God? Ta o tele sa mola tunu pele. A whai mafkanga ki ngā, yes, whai tua,
Fai nga luenga le fartua. Ya o ka winga ya finge. Lo makukua le fai va o koa o ka winga finge la iki. Ya ilo alo fai o la ko kange. Ele nga ka ile ilo alo fai o la ko fangau. Ya ilo la makaka ile tua. Awange ya upule anga inga ile fioga pa ia le tua. Se fa u ka ia. Maka o kia kele ya. Ya la fio so la finge e fa penga e ke fio foi fiau. Ai ke lo kango e fa poko poko le bafukango kinga ma o ka winga kinga. E o ya ke o e kele lo respect lo ko lo e kele lo fa lo alo e detu. Ka lo fa ya ka ko na kangola ile si mai le upule e au le inga ila wa kinga au le upole akumu. Ele o se kala le kuspai. Ka lo fa ya ka ko wa. Sikle council le tua. Awange affect the galwenga le tua because of kako emotions. Kako feelings. Our selfish ambition. For the point of view of tangata. Seek the counsel of God. Get right with God. And not only that, amaile upo le tua teacher le la fumaboi. Ingawa, ola imo mua o el failaunga. Ola mo mua o e pasta. Ka lo fa ya ka ko ko fia ngi so ngai kinga fi la unga le upo le tua lunga le pokalambe le ai ke lo ngi so kinga o champing yo lo vali. Au ngi so pokalambe lo fa ngai lunga Facebook. Au lo ku fa o lainga. La unga isi kinga. Au la ko nga ya fa penga nga lau vale ya nga i o la ko fa nga ngi so mo finge ngo fo ma fa slave ya ka me sa bo. Au le la unga i lunga i ka lo fa ya ka ko ele ulunga i a lunga le Facebook lo ka ngo ko ka lo fa ya ka ko po kala pe sa bo lo ka ngo ko ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty God tina o tina lo e la unga kongo le kalesia anga fa ku foi fe au ya te oi ale wa fa fonga ila fiafi nei le upoleli a fa ye te lo fa moni le tua fa maulalo o ilu moleli a elo fa maulalo ilu moleli e fa ai inga o ele tua ai a fa ele ai e fa ma ainga ele tua lo loto ma fu ma isia e fa le longa o fa ma ai le tua le loto to foi fiau praise the almighty God taua ya te tatou aisia langa o polo inga le tua mo le ekalesia e au mai mo le ekalesia o langa polo inga le uska il polo inga le li ka ko uska i le tua ka ko lofa i le tua wai o ianga bo ia lofa mai ya te tatou o ianga fo inga ko o ia inga ya fa penga o nga o lai tatou praise the Lord ai mai sia o ertina fa o laina e kusa pe wa ya ke o le title fai fe au inga wa e alu e a onga ile onga fai fe au pe inga wa fai fe au ro ko lua se kulo ka malo fai fe au wa o teinai o e kai se kulo wa o teinai o e kalesia ke lo ka wa ke le ko e hampo le loto tina hampo lo loto ko e vese ko finga nga ko ave le kalesia ai se ke lo manga ia lo watua e ke lo manga ia le nga fa penga o sui kulanga ya te tatou inunga sa tau e te lo manga ia o ia ni ia le tua ai se alanga o e te tausi mea le tua haleluya wangalo ya te tatou wa o mea sina ia le tua wa kele ka ko ka unga pa mea singa jo ka ko kungu sabo a wangalo ya te tatou mea sina le li wangalo ya te tatou le tatou te pataulai ma melo o fio ke riso Yesu o le tuta matau tama wangalo ya te tatou o i tatou o ai le tua o ai foi le ba o tatou ma le tua wangalo ya te tatou le kalesia le tua praise God wangalo ya te tatou ma fo mai sia wa influence o tatou ma fo fau mai lotu i fafo wa influence i tatou i tu manga o nei la langi a wa fa pena na neglect e ka ko le inga ia influence i tatou i upo le tua ma o ka winga tatou o la fa le nganga praise God le nga ka ile inga ia o mai ia pola pui pui e tatou inga ia o nga ia fie ka ko mo me o nga se ma fa se inga ia tatou ai inga ia fa pena na tu tau la tatou inga ka ko kaulo no ngola nga upumongi ma fa pena o nga ka ko i foko ele ya ke ia ka ukua ma au nga ia te ia fa vai la nga upu ia tatou ola usta i mo la ana ia te ia tatou ola matau ia te ia praise the almighty God ele ngata le na awa fa penga nga lua inga mea uma ile mana o le li ile nga lua o na nga pa ia ai mai se fori ka kia mo fo fola le upo le tua ni ia tama e se mo na taua sa bole tunu pel e se taua le ai ngol fato tua e se taua praise the almighty God o er tanga talotu o er kirisiano o er tanga taua taua la tali imala fino le tua taua tele ya te tatou fa mo le tua ya te o le vai ngol le fiaf
Praise the Almighty God. Tamai whaftai tele mo la upu. Whaftai tele le lia to te taina I mātou te whatepa I mātou le lia tama. E isi o polo inga. Nisi o whatonunga ia te mātou. Niso I mātou o mātou la fotuina. Niso I mātou o mātou te ena. Niso I mātou o mātou le fia fia I tama. Ai whamau lalo mātou loto ia te oi. Lore hapo I o luma whamon lo mātou oli. Whamangalo se meo o mātou sona whai. Whamangalo so mātou le ustai. Whamangalo ta maa lo te mea wa whapena no mātou whaari manatu iai. E vi ia oe e leo noa. Whaftai tele lo mātou atua. E le whamaoni leo lo walofa ia te mātou e tele o li liu e whamavau lo mātou oli. Whaftai tele lo toi whafangu ia te mātou o nei matau. Se manui mātou a whanu. E le ngata I lea ta maa. O nisho o mātou whaia lama le ia lo mātou whasausil. Nisho o mātou wangalua ina ma lo mātou le iloa. Ana manatu ifo le li yor tangata olo ta tau mau no mea yo luma me olo matou faia. Ai panga lea ta ma o matou falong ta ya te oe. O matou le ta si fea ngai nga mala ua fio ta ma. E ala ile fea ngai nga ore toto na wha malingina. E vi ia oe lo matou atua. Ai whaftai tele mo newa no matango fie. Whaftai ta ma ilo saili ya te matou. Whaftai ta ma ilo fufangu ya te matou. Whaftai le li ia lor. Ele wha maoni le olo walofa. Le tele vabe le olo walofa. Olo walofa fo I lea e le li liu lo mātou atua. Ai panga lea olo wha pēna o na lapita I mai pēla upu. Olo oanga mai lo to sa lo mātou atua. Whaftai tele ta mai le tele vabe a I olo walofa. Le ngata I lea ta mai whaftai tele mo la upu. Whaftai mo lo wha umamana nganga pa ia awane mawai le ilunga ia te mātou. Se I o lava I le aso e te whatoina I le mātou manapa. Le ngata I lea te wha manawaina ia mātou ngā ruenga lo mātou ali. Ni ia oe sa lu ungar mana lo toto. Sau sauina le loto mana mafofau. I mātou uma lo mātou atua. Ia sa o le me taula ia le mātou loto lo mātou ali. E vi ia oe ta mai e leo no. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus Christ. Whaftai le ni ia le taulanga na Eosia. Whaftai mo nei sautonga. Ai nau lea ngā lue maia oe so soani ia te mātou. Ia awane a ver sautonga mo fiufi o le ansala ia te mātou. Ai a ver sautonga le li o le alava o le manuia o la wafio mo I mātou. O ai mātou ma whatamau ai ngaina I mātou. I le mātou mo fio so sia o le manuia o la upu. Le whatua tua ia te oe ke riso Yesu. E vi ia la wafio wha manuia se o mātou atunu pele o Samoa. Ta talo ta mai ala be ina niso I lato. Le ali ele ngata I lea. Si tia le aingon whatua tua ia te oe ta ma. Lord wha manuia le aingon whatua tua. Nisi wa maawal po kalamel nea fiafi. O tau mawhaila me fituna I Lord ngalueane ngalue ifo la wafio. Ua feta lai oe ala I lau upu tama. Whamanuia le li ele aingon whatua tua I le ngata I lea lo nu o Israel. Whamanuia tama I lo nu. E vi ia oe le ngata I lea. Whamawhanwhana la wafio le li o mato uso matua whawhine o sawaina o na o lau upu mon. Nisi o la tau upu ia I mato upu whaiwhai a te mato o na o lau upu mon I le li. Ia whamangalo oe a te la tau. Awa walato le loa le mea walato faya. Lord pa yane pa ifo la vea ina ilato. Whapupulaina o ia o lato mata whaleanga. Whaftai te lero mato watua. Whamanuia la wafio le li ea mato uma. Si tia mea uma ia te oe tama. Whaftai te lero mato watua. Lord e le ngata I leo le mato te talo e tu inatu ia te oe. Whatasi matalu lilo i o mato la baloto. E matu watu ia te oe. Ona oe ke riso Yesu. E ala tua ile li e netana. Amen. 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 Vi ia le tua, vi ia le li. Ia sa mola tunu pele. Praise the Lord. Famunu ia tele le tua ia te oto. Milau whafongfonga anga fo I le nei. Baengo le fiafi. Praise God. Ile ngatai fo I lea ia. O a fo I toi taunu manga fo I o nei fo ia fiafi. A fo I o a fiafi ia. O a toi taunu manga ia famunu ia tele le tua. Ia a fai fo I o lo whapena. Ona whea ngai nisi mga luenga ia. Whamanu ia tele le tua ia te otou. Praise God. Ia le ngate fo I lea. Ia a fai fo I o whea ngai nisi mwhainga malolonga. Pola pui pui a o tātou atua. Ia le li. Praise God. Ia le ngate fo I lea. Ia a fo I nisi o pol kalame o lo maulunga ilvi inga o le li. Ia whamanu ia le tua. Whamanu ia le tua. Sa mo le tunu pele. Ia I la tau fo I o lo whapena. Nof tatalo mai mo I mātou. Whaftai tele mo a o tau ngaruenga whita I tunga o lo whea ngai ma o tau. Whaftai tele mo a o tau tau sanga. Whamanuia le tua ia te otou, le ngatai fo I lea, ia.
o ila to fo lo ngafa fo i marshei na tato por kalame wa e shea lava po kalame o no na ta i lo loto ina ia manuia ai lesi uso atangata pa manuia le tua ia te o tou. Praise God. Ile ngata fo ile yo ila to umo mai mo mai nei vai ngole fiafi le ngata fo ile ia wa comment mai fo i upu fala i au upu fa malusi au ile ngata ile ia wa e tau tino le manuia o lo loto no le upo le tua fa manuia le tua ia te o tou ia na olea ele o se vi ingo i matou al vi inga e au na toi fa fo i le tua lo tato mutai. Praise God. Ngai ke wa au mai se vi inga ia te matou o ngā uli liwa kula i ele mau whape atu. Salamo i lumo le tua. Praise God. Why? It belong i a te ia. Au le moment fo i ai whape ngā o ngā kauma au se whavi vi o ngai pol kalami. Ia o le moment fo i la ngai ka pē ai ma wha muka ai. E sili a te au le ka lepe ma wha lea o ngā inga. I ngai lo le whao e tangata o le vi inga o le tua. Ni ia tama. Whamunu i tele le tua i a te o tou. A me le ngata i fo i lea. Ia. Tau pule alofa le li ia koe mo se tatou whelo inga. Ina ia so o iluma atu, ia pea pule alofa le tua, au ni atu i se ola ma se malos. Ia tama, ia a whai e te fia mo mia le sosoani whale anganga. Feel free private message fo ia lungo le matou page. O lo whape na ona ia le email address. Feel free e lo tangata whanga le o lo ia le sautonga ia te tatou. O lo opinion fo i malo manatu o Fale lo luinga le famtalanga, it's your own. Fangale, it's your own opinion. I feel free ai oi. Ele ngata ilea ia fai foi te fia fangale mo mia ia le le tu fale nganga. Fai ngata ia te oina message i lungo le mako page. Page le mato ministry. Feel free private message mai lo ne tangata. Ya fai foi le tu pauti na a fai ngata ai tan noa mai ya te mato private message for ya Amy tan noa i foi fa so i foi ya e fia lava ya fartua foi ya po nai tina foi fa pena ona fa so atu foi ya te o tou i le tu fale nganga i le tu pauti na Ele ngata ya imi nei ya lo e fo i New Zealand ya le ngata i lea ia mana i tina fo i lo fa pena na nga lulu e fo i New Zealand ya ma o se malo se fale nganga fo i nei tina ele ngata fo i lea ya o sa mo fo praise the Lord il fa fo i lo fa pena na sa mo ya lo winga yo from talanga fo i lele ya feel free you can reach out awete no fo i awete ngu Ele te mea fia iniso e tātou, e ngungu e tātou, ia o apenga mamafa ia te tātou. Me te mo mia tangata e whapena au na keina i lo trust e ke share iai. Praise God. Ma whai fo i o tausu e se me te fia mafuta ai, e te fia lotu ai, pe te fia ngai ai e te whiangale ke fia whalongo ai. Feel free, private message mai mātou, ia whai o te loaina se me o lo iai se uso foi ia o se au na foi e lata ane le me o lo iai ia fa pena na o longo tu ia ati oi al wi foi ia le uso lea e fa pena na mo o se to so ta inga ia tala noa ia ma fa pena na fa so ai pete ma futa ia ia tama ia e ta o te le ate tato ia a fa ia te le loa te talo ile tua mala au ile tua tama fa mun pe mawhai o nei whatunuina o wala o te alu se meolo i se mawhtanga o te ola whale ngangai o te lata i a te oi whatunu wala o ele tua taitaina o ele tua praise God i alu whaftaine lo tātua tua i a sa mola tunu pele i a o ato e ngā nea fiafi a po nei fo i aso i a whiangai e fo i lafsinga matiute o lo alu whaiva i ei whamunu i tele le tua i a te o tou whamunu i fo i le tua i nisi fo i ala usua tae au pe apule alofa le tua whiangai mga luenga whamunu i le tua i a te o tou Whamanui foi le tua ina yalo ma whanau. Me le anga tu foi ia o onga. I le ngata foi lea. Ia wa vawe foi le alu foi ia o nei foi tausanga. Ia o le mai a foi kuata murmuli o nei tausanga ia. O lo whea ngai nisi foi o na yalo ma whanau. Ia la tau suenga. Ia whamanui tele le tua ia te o tau ia o tau suenga. Ia mai se foi ana yalo ma whanau. Ele whapeke maka i lau kiwi. Maka i lau kirfongi.
ai ke expect la ela kur kai me failau suenga ngai kakalo la ia le ile tua ia au mai le anointing ia o failau suenga le ai failau ngaluenga failau homework faia sa ili fai au studies ia nga ola le kai me suenga ngai kakalo la ia le ile li e fesoasoani ma ia te oe i lau suenga praise God ia nga lue ale o le tua fo ile le fesoasoangi ku fo ia ke oe i mea nga ia o ka winga ia ele o le ka fao o le kai me suenga le li e mo le fesoasoangi me la ka suenga ta ua ia te tatu ia e uila ia e whamunu e tele le tua ia te o tau ono le suafo Yesu amene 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 ma amene and God bless.